Matteusar guðspjall, 1. kafli. Ættartala Jesú Krists, sonar Davíðs, sonar Abrahams. Abraham gat Ísak, Ísak gat Jakob, Jakob gat Júda og bræður hans. Júda gat Peres og Sara við Tamar. Peres gat Esrom, Esrom gat Ram, Ram gat Aminadab, Aminadab gat Naxon, Naxon gat Salmon, Salmon gat Bóas við Rahab og Bóas gat Óbeð við Rut. Óbeð gat Ísai og Ísai gat Davíð konung. Davíð gat Salomon við konu Úría, Salomon gat Róboam, Róboam gat Abía, Abía gat Asaf, Asaf gat Jósafat, Jósafat gat Jóram, Jóram gat Úsía, Úsía gat Jótam, Jótam gat Akas, Akas gat Esekía, Esekía gat Manasse, Manasse gat Amos, Amos gat Jósía. Jósía gat Jekonja og bræður hans á tíma útlegðarinnar í Babylon. Eftir útlegðina í Babylon gat Jekonja Sealtíel, Sealtíel gat Serubabel, Serubabel gat Abíút, Abíút gat Eljakim, Eljakim gat Asúr, Asúr gat Sadók, Sadók gat Akim, Akim gat Eliút, Eliút gat Eleasar, Eleasar gat Mattan, Mattan gat Jakob og Jakob gat Jósef mann Maríu, en hún ól Jesú sem kallast Kristur. Þannig eru alls 14 ættliðir frá Abraham til Davíðs, 14 ættliðir frá Davíð fram að útlegðinni í Babylon og 14 ættliðir frá útlegðinni til Krists. Fæðing Jesú varð á þennan hátt. María, móðir hans, var föstnuð Jósef, en áður en þau komu saman reyndist hún funguð af heilögum anda. Jósef, festarmaður hennar, sem var valmenni, vildi ekki gera henni opinbera minkun og hugðist skilja með hana í kyrþey. Hann hafði ráðið þetta með sér, en þá vitraðist honum engill drottins í draumi og sagði: Jósef, sonur Davíðs, óttast þú ekki að taka til þín Maríu heitkonu þína. Barnið sem hún gengur með er af heilögum anda. Hún mun son ala og hann skaltu láta heita Jesú, því að hann mun frelsa líð sinn frá syndum hans. Allt var þetta til þess að rætast skildi það sem drottin lét spámanninn boða: sjá, yngismær mun þunguð verða og fæða son og lætur hann heita Immanuel. Það þýðir Guð með oss. Þegar Jósef vaknaði, gerði hann eins og engill drottins hafði boðið honum og tók konu sína til sín. Hann kenndi hennar ekki fyrr en hún hafði alið son, og hann gaf honum nafnið Jesús. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will be with child and will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary home as his wife. But he had no union with her until she gave birth to a son. And he gave him the name Jesus.
Mattheusar guðspjall, 2. kafli. Þegar Jesús var fæddur í Betlehem í Júdeu á dögum Heródesar konungs, komu vitringar frá Austurlöndum til Jerúsalem og sögðu: Hvar er hinn nýfæddi konungur gyðinga? Við sáum stjörnu hans renna upp og erum komnir að veita honum lotningu. Þegar Heródes heyrði þetta varð hann skelkaður og öll Jerúsalem með honum. Og hann stemdi saman öllum æðstu prestum og fræðimönnum og spurði þá: Hvar á Kristur að fæðast? Þeir svörðu honum: Í Betlehem í Júdeu, en þannig er ritað hjá spámanninum: Þú Betlehem í landi Júda, ekki ert þú síst meðal hefðarborga Júda, því að höfðingi mun frá þér koma sem verður hirðir líðs míns Ísraels. Þá kallaði Heródes vitringana til sín á laun og grófst eftir því hjá þeim hvenær stjarnan hefði birst. Hann sendi þá síðan til Betlehem og sagði: Farið og spyrjist vandlega fyrir barnið, og þið finnið það, látið mig vita til þess að ég geti einnig komið og veitt því lotningu. Þeir hlýddu á konung og fóru, og stjarnan sem þeir sáu austur þar fór fyrir þeim, uns hana bar þar yfir sem barnið var. Þegar þeir sáu stjörnuna glöddust þeir harla mjög. Þeir gengu inn í húsið og sáu barnið og Maríu móður þess, féllu fram og veittu því lotningu. Síðan luku þeir upp fjárhirslum sínum og færðu því gjafir, gull, reykelsi og myrru. En þar sem þeir fengu bendingu í draumi að snúa ekki aftur til Heródesar, fóru þeir aðra leið heim í land sitt. Þegar vitringarnir voru farnir, þá vitrast engill drottins Jósef í draumi og segir: Rís upp, tak barnið og móður þess og flý til Egyptalands. Þar skaltu vera uns ég segi þér, því að Heródes mun leita barnsins til að fyrirfara því. Jósef vaknaði, tók barnið og móður þess nóttina og fór til Egyptalands. Þar dvöldust þau þangað til Heródes var allur. Það átti að rætast sem drottinn lét spámanninn segja: Frá Egyptalandi kallaði ég son minn. Þá sá Heródes að vitringarnir höfðu gabbað hann og varð afar reiður, sendi menn og lét myrða öll sveinbörn í Betlehem og nágrenni hennar, 2 vetur og yngri, en það svaraði þeim tíma hann hafði komist að hjá vitringunum.
Nú rættist það sem Jeremía spámaður hafði sagt fyrir rödd heyrist í Rama, harma kvein, beiskur grátur. Rakel grætur börnin sín, hún vill ekki huggast láta, því að þau eru ekki framar líf. Þegar Heródes var dáinn, þá vitrast engill drottins Jósef í draumi í Egyptalandi og segir: Rís upp, tak barnið og móður þess og far til Ísraels lands. Nú eru þeir dánir sem sátu líf barnsins. Jósef tók sig upp og fór til Ísraels lands með barnið og móður þess. En þá hann heyrði að Arkelás réð ríkjum í Júdeu í stað Heródesar föður síns, óttaðist hann að fara þangað og hélt til Galíleu byggða eftir bendingu í draumi. Þar settist hann að í borg sem heitir Nasaret, en það átti að rætast sem spámennirnir sögðu fyrir Nasarei skal hann kallast. Matteusar guðspjall, 3. kafli. Á þeim dögum kemur Jóhannes skírari fram og prédikar í óbyggðum Júdeu með þessum orðum: Takið sinnaskiptum, himnaríki í nánd. Nú rættist það sem Jesaja spámaður segir: Rödd hrópanda í eyðimörk, greiðið veg drottins, gerið beinar brautir hans. Jóhannes bar klæði úr úlfaldahári og leðurbelti lendar sér og hafði til matar engisbrettur og villihunang. Menn streymdu til hans frá Jerúsalem, allri Júdeu og Jórdan byggð, létu hann skíra sig í ánni Jórdan og játuðu syndir sínar. Þegar Jóhannes sá að margir farísear og saddúkíar komu til skírnar, sagði hann við þá: Þið nöðru kyn, hver kenndi ykkur að flýja komandi reiði? Sýnið í verki að þið hafið tekið sinnaskiptum. Látið ykkur ekki til hugar koma að þið getið sagt með sjálfum ykkur: Við eigum Abraham að föður. Ég segi ykkur að Guð getur vakið Abraham börn af steinum þessum. Öxin þegar lögð að rótum trjánna og hvert það tré sem ber ekki góðan ávöxt verður upp höggvið og því í eld kastað. Ég skýri ykkur með vatni til þess að þið takið sinnaskiptum, en sá sem kemur eftir mig mér máttugri og ég ekki verður að bera skó hans. Hann mun skýra ykkur með heilögum anda og eldi. Hann með varpskófluna í hendi sér og mun gjör hreinsa láfa sinn og safna hveiti sínu í hlöðu, en hismið mun hann brenna í óslökkvanda eldi.
Þá kom Jesús frá Galíleu að Jórdan til Jóhannesar að taka skírn hjá honum. Jóhannes vildi varna honum þess og sagði: mér þarf að skýrast af þér og þú kemur til mín. Jesús svaraði honum: lát það nú eftir, þannig ber okkur að fullnægja öllu réttlæti. Og Jóhannes lét það eftir honum. Then John consented. En þegar Jesús hafði verið skírður, sté hann jafnskjótt upp úr vatninu, og þá opnuðust himnarnir, og hann sá anda Guðs stíga niður eins og dúfu og koma yfir sig. Og rödd kom af himnum: þessi minn elskaði sonur, sem ég hef velþóknun á. I am well pleased. Matteusar Guðspjall, 4. kafli. Þá leiddi andinn Jesú út í óbyggðina til þess að djöfullinn gæti freistað hann. Þar fastaði Jesús 40 daga og 40 nætur og var þá orðinn hungraður. Þá kom djöfullinn og sagði við hann: ef þú ert sonur Guðs, þá bjóð þú að steinar þessir verði að brauðum. Jesús svaraði: ritað eigi lifir maðurinn á einu saman brauði, heldur á hverju því orði sem framgengur af Guðs munni. Þá tekur djöfullinn Jesú með sér í borgina helgu, setur hann á brún musterisins og segir við hann: ef þú ert sonur Guðs, þá kasta þér ofan, því að ritað hann mun fela þig englum sínum og þeir munu bera þig á höndum sér að þú steytir ekki fót þinn við steini. Jesús svaraði honum: aftur ritað, þú skalt ekki freista drottins Guðs. En tekur djöfullinn hann með sér upp á ofurhátt fjall, sýnir honum öll ríki heims og dýrð þeirra og segir: allt þetta mun ég gefa þér ef þú fellur fram og tilbiður mig. En Jesús sagði við hann: vík brott, Satan, ritað drottinn Guð þinn skalt þú tilbiðja og þjóna honum einum. Þá fór djöfullinn frá Jesú og englar komu og þjónuðu honum. Þegar Jesús heyrði að Jóhannes hefði verið tekinn höndum, hélt hann til Galíleu. Hann fór frá Nasaret og settist að í Kapernaum við vatnið í byggðum Sebúlons og Naftali. Þannig rættist það sem Jesaja spámaður mælti: Sebúlons land og Naftali land við vatnið, landið handan Jórdanar, Galílea heiðingjanna. Sú þjóð sem í myrkri gengur sér mikið ljós. Yfir þau sem búa í skuggalandi dauðans skín ljós. Upp frá þessu tekur Jesús að prédika og segja: takið sinnaskiptum, himnaríki í nánd.
Jesús gekk meðfram Galíleu vatni og sá 2 bræður, Símon sem kallaður var Pétur og Andrés bróður hans, vera að kasta neti í vatnið, en þeir voru fiskimenn. Hann sagði við þá: komið og fylgið mér og ég mun láta ykkur menn veiða. Og þegar í stað yfirgáfu þeir netin og fylgdu honum. Hann gekk áfram þaðan og sá 2 aðra bræður, Jakob Sebedeusson og Jóhannes bróður hans. Þeir voru í bátnum með Sebedeusi föður sínum að búa net sín. Jesús hvatti þá til fylgdar við sig. Og þeir yfirgáfu jafn skjótt bátinn og föður sinn og fylgdu honum. Jesús fór nú alla Galíleu, kenndi í samkundum þeirra, prédikaði fagnaðarerindið ríkið og læknaði hvers kyns sjúkdóm og veikindi meðal fólksins. Orðstír hans bar allt Sýrland og menn færðu til hans alla sem þjáðust af ýmsum sjúkdómum og kvölum, voru haldnir illum öndum, tunglsjúka menn og lama, og hann læknaði þá. Mikill mannfjöldi fylgdi honum úr Galíleu, Dekapólis, Jerúsalem, Júdeu og landinu handan Jórdanar. Matteusar Guðspjall, 5. kafli. Þegar Jesús sá mannfjöldan, gekk hann upp á fjallið. Þar settist hann og lærisveinar hans komu til hans. Þá hóf hann að kenna þeim og sagði: sælir eru fátækir í anda, því að þeirra er himnaríki. Sælir eru syrgjendur, því að þeir munu huggaðir verða. Sælir eru hóværir, því að þeir munu jörðina erfa. Sælir eru þeir sem hungrar og þyrstir eftir réttlætinu, því að þeir munu saddir verða. Sælir eru miskunnsamir, því að þeim mun miskunnað verða. Sælir eru hjartarhreinir, því að þeir munu Guð sjá.
Sælir eru friðflytjendur, því að þeir munu Guðs börn kallaðir verða. Sælir eru þeir sem ofsóttir eru fyrir réttlætis sakir, því að þeirra er himnaríki. Sæl eru þér þá er menn smána yður, ofsækja og ljúga á yður öllu illu mín vegna. Gleðjist og fagnið, því að laun yðar eru mikil á himnum. Þannig ofsóttu þeir spámennina sem voru á undan yður. Þér eruð salt jarðar. Ef saltið dofnar, með hverju á að selta það? Það er þá til einskis nýtt, menn fleygja því og troða undir fótum. Þér eruð ljós heimsins, borg sem á fjalli stendur fær ekki dulist. Ekki kveikja menn heldur ljós og setja undir mæliker, heldur á ljósastiku og þá lýsir það öllum í húsinu. Þannig lýsi ljós yðar meðal mannanna, að þeir sjáu góð verk yðar og vegsami föður yðar sem er á himnum. Ætlið ekki að ég sé komin til að afnema lögmálið eða spámennina. Ég kom ekki til að afnema, heldur uppfylla. Sannlega segi ég yður, þar til himinn og jörð líða undir lok, mun ekki einn smá stafur eða stafkrókur falla úr lögmálinu, uns allt er komið fram. Hver sem því brýtur eitt af þessum minnstu boðum og kennir öðrum það, mun kallast minnstur í himnaríki, en sá sem heldur þau og kennir mun mikill kallast í himnaríki. Ég segi yður, ef réttlæti yðar ber ekki af réttlæti fræðimanna og farísea, komist þér aldrei í himnaríki. Þér hafið heyrt að sagt var við forfeðurna, þú skalt ekki morð fremja. Sá sem morð fremur skal svara til saka fyrir dómi. En ég segi yður, hver sem reiðist bróður sínum skal svara til saka fyrir dómi. Sá sem hrakyrðir bróður sinn skal svara til saka fyrir ráðinu, og hver sem svívirðir hann hefur unnið til eldsvítis. Anyone who says, "You fool," will be in danger of the fire of hell. Sértu því að færa fórn þína á altarið og minnist þess þar að bróðir þinn hefur eitthvað á móti þér, þá skaltu skilja gjöf þína eftir fyrir framan altarið, fara fyrst og sættast við bróður þinn, koma síðan og færa fórn þína. Vertu skjótur til sátta við andstæðing þinn á meðan þú ert enn á vegi með honum, til þess að hann selji þig ekki dómaranum í hendur og dómarinn þjóninum og þér verði varpað í fangelsi. Sannlega segi ég þér, eigi munt þú komast út þaðan fyrir en þú hefur borgað síðasta eyri. Þér hafið heyrt að sagt var, þú skalt ekki drýja hór. En ég segi yður, hver sem horfir á konu í girndarhug hefur þegar drýgt hór með henni í hjarta sínu. Ef hægra augað þitt tælir þig til falls, þá ríf það úr og kasta frá þér. Betra er þér að einn lima þinna glatist en öllum líkama þínum verði kastað í helvíti. Ef hægri hönd þín tælir þig til falls, þá sníð hana af og kasta frá þér. Betra er þér að einn lima þinna glatist en allur líkami þinn fari til helvítis. Þá var og sagt, sá sem skilur við konu sína skal gefa henni skilnaðarbréf. En ég segi yður, hver sem skilur við konu sína nema fyrir hórsök,
verður til þess að hún drýgir hór, og sá sem gengur að eiga fráskilda konu drýgir hór. En hafið þér heyrt að sagt var við forfeðurna, þú skalt ekki vinna rangan eið, en halda skaltu eiða þína við drottinn. En ég segi yður að þér eigið alls ekki að sverja, hvorki við himininn, því að hann er hásæti Guðs, né við jörðina, því hún er skör fóta hans, né við Jerúsalem, því hún er borg hins mikla konungs. Og eigi skaltu sverja við höfuð þitt, því að þú getur ekki gert eitt hár hvítt eða svart. En þegar þér talið, sé já yðar já og nei sé nei. Það sem umfram er, kemur frá hinum vonda. Þér hafið heyrt að sagt var, auga fyrir auga og tönn fyrir tönn. En ég segi yður, rísið ekki gegn þeim sem gerir yður mein. Nei, slái einhver þig á hægri kinn, þá bjóð honum einnig hina. Og vilji einhver þreyta lög við þig og hafa af þér kyrtildin, gef honum eftir yfirhöfnina líka. Og neyði einhver þig með sér 1 mílu, þá far með honum 2. Gef þeim sem biður þig og snú ekki baki við þeim sem vill fá lán hjá þér. Hafið heyrt að sagt var, þú skalt elska náunga þinn og hata óvin þinn. En ég segi yður, elskið óvini yðar og biðjið fyrir þeim sem ofsækja yður. Þannig sýnið þér að þér eruð börn föður yðar á himnum, lætur sól sína renna upp yfir vonda sem góða og rigna yfir réttláta sem rangláta. Þótt þér elskið þá sem yður elska, hver laun eigið þér fyrir það? Gera ekki tollheimtumenn hið sama? Og hvað er það þótt þér heilsið bræðrum yðar og systrum einum? Það gera jafnvel heiðinir menn. Verið því fullkomin, eins og faðir yðar himneskur er fullkomin. Mattheusar Guðspjall, 7. kafli. Varist að iðka réttlæti yðar fyrir mönnum þeim til sýnis, annars eigið þér engin laun hjá föður yðar á himnum. Þegar þú gefur ölmusu, skaltu ekki láta þeita lúður fyrir þér eins og hræsnarar gera í samkunduhúsum og á strætum til þess að hljóta lof af mönnum. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. En þegar þú gefur ölmusu, viti vinstri höndin ekki hvað svo hægri gerir, svo að ölmusa þín sé í leinum og faðir þinn sem sér í leinum mun umbuna þér. Og þegar þér biðjist fyrir, þá verið ekki eins og hræsnararnir. Þeir vilja helst standa og biðjast fyrir í samkundum og á gatnamótum til þess að menn sjái þá. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. En þegar þú biðst fyrir, skaltu ganga inn í herbergið þitt, loka dyrunum og biðja föður þinn sem er í leinum. Faðir þinn sem sér í leinum mun umbuna þér. Þegar þér biðjist fyrir, skulu þér ekki fara með fánýta mælgi eins og heiðingjarnir. Þeir hyggja að þeir verði bænheyrðir fyrir mælgi sína. Líkist þeim ekki. Faðir yðar veit hvers þér þurfið áður en þér biðjið hann. En þannig skulu þér biðja. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn.
til komi þitt ríki, verði þinn vilji, svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð. Fyrirgef oss vora skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Ef þér fyrirgefið mönnum misgjörðir þeirra, þá mun og faðir yðar himneskur fyrirgefa yður. En ef þér fyrirgefið ekki öðrum, mun faðir yðar ekki heldur fyrirgefa misgjörðir yðar. Þegar þér fastið, þá verið ekki döpur í bragði eins og hræsnarar. Þeir afmynda andlit sín svo að engum dylst að þeir fasta. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. En þegar þú fastar, þá smýr höfuð þitt og þvo andlit þitt, svo að menn verð ekki varir við að þú fastir, heldur faðir þinn sem er í leinum. Og faðir þinn sem sér í leinum mun umbuna þér. Safnið yður ekki fjársjóðum á jörðu þar sem mölur og ryð eyðir og þjófar brjótast inn og stela. Safnið yður heldur fjársjóðum á himni, þar sem hvorki eyðir mölur né ryð og þjófar brjótast ekki inn og stela. Því hvar sem fjársjóður þinn er, mun og hjarta þitt vera. Augað er lampi líkamanns. Sé augað þitt heilt, mun allur líkami þinn bjartur. En sé augað þitt spillt, verður allur líkami þinn dimmur. Ef nú ljósið í þér er myrkur, hvílíkt verður þá myrkrið. Enginn getur þjónað tveimur herrum. Annarkvort hatar hann annan og elskar hinn, eða þýðist annan og afrækir hinn. Þér getið ekki þjónað Guði og mammón. Því segi ég yður, verið ekki áhyggjufull lífiðar, hvað þér eigið að eta eða drekka, né heldur líkama yðar, hverju þér eigið að klæðast. Er lífið ekki meira en fæðan og líkaminn meira en klæðin? Lítið til fugla himinsins, hvorki sá þeir né uppskera né safna í hlöður, og faðir yðar himneskur fæðir þá. Eru þér ekki miklu fremri þeim? Og hver yðar getur með áhyggjum aukið einni spönn við aldur sinn? Og hví eru þér áhyggjufull klæðnað? Hyggið að liljum vallarins, hversu þær vaksa. Hvorki vinna þær né spinna, en ég segi yður, jafnvel Salómon í allri sinni dýrð var ekki svo búinn sem ein þeirra. Fyrst Guð skrýðir svo gras vallarins, sem í dag stendur en á morgun verður í ofn kastað, skyldi hann þá ekki miklu fremur klæða yður, þér trú lítil. Segið því ekki áhyggjufull, hvað eigum vér að eta, hvað eigum vér að drekka, hverju eigum vér að klæðast. Allt þetta stunda heiðingjarnir, og yðar himneski faðir veit að þér þarfnist alls þessa. En leitið fyrst ríkis hans og réttlætis, þá mun allt þetta veitast yður að auki. Hafið því ekki áhyggjur af morgundeginum, morgundagurinn mun hafa sínar áhyggjur. Hverjum degi nægir sín þjáning. Mattheusar Guðspjall, 7. kafli. Dæmið ekki, svo að þér verðið ekki dæmd. Því að með þeim dómi sem þér dæmið munu þér dæmd verða, og með þeim mæli sem þér mælið mun yður mælt verða.
Hví sér þú flísina í auga bróður þíns en tekur ekki eftir bjálkanum í auga þínu? Eða hvernig fær þú sagt við bróður þinn, lát mig draga flísina úr auga þér, og þó er bjálki í auga þínu? Hræsnari, drag fyrst bjálkan úr auga þér, og þá sérðu glöggt til að draga flísina úr auga bróður þíns. Gefið ekki hundum það sem heilagt er og kastið eigi perlumiðar fyrir svín. Þau mundu tróða þær undir fótum og þeir snúa sér við og rífa yður í sig. Biðjið og yður mun gefast, leitið og þér munuð finna, kníið á og fyrir yður mun upp lokið verða. Því að hver sá öðlast sem biður, sá finnur sem leitar, og fyrir þeim sem á knýr mun upp lokið verða. Eða hver er sá maður meðalíðar sem gefur barni sínu stein það biður brauð? Eða höggorm þegar það biður fisk? Fyrst þér sem eruð vond hafið vit á að gefa börnum yðar góðar gjafir, hve miklu fremur mun þá faðir yðar á himnum gefa þeim góðar gjafir sem biðja hann. Allt sem þér viljið að aðrir menn geri yður, það skulu þér og þeim gera, því að þetta eru lögmálið og spámennirnir. Gangið inn þrönga hliðið, því að vítt er hliðið og vegurinn breiður sem liggur til glötunar og margir þeir sem fara þar inn. Hve þröngt er það hlið og mjór sá vegur liggur til lífsins og fáir þeir sem finna hann. Varist falsspámenn, þeir koma til yðar í sauðaklæðum, en innra eru þeir gráðugir vargar. Af ávöxtum þeirra skulu þér þekkja þá. Hvort lesa menn vínber af þyrnum eða fíkjur af þistlum? Þannig ber sérhvert gott tré góða ávöxtu, en slæmt tré vonda. Gott tré getur ekki borið vonda ávöxtu, ekki heldur slæmt tré góða ávöxtu. Hvert það tré sem ber ekki góðan ávöxt verður upphöggvið og því í eld kastað. Af ávöxtum þeirra skulu þér því þekkja þá. Ekki mun hver sá sem segir við mig, drottin, drottin, ganga inn í himnaríki, heldur sá einn gerir vilja föður míns sem á himnum. Margir munu segja við mig á þeim degi, drottin, drottin, höfum við ekki í þínu nafni flutt orð Guðs, rekið út illa anda og gert mörg kraftaverk. Þá mun ég votta þetta, aldrei þekkti ég yður, farið frá mér illgjörða menn. Hver sem heyrir þessi orð mín og breytir eftir þeim, sá líkur hyggnum manni byggði hús sitt á bjargi. Nú skalla á steypi regn, vatnið flætti, stormar blésu og buldu á því húsi, en það féll eigi, því það var grundvallað á bjargi. En hver sem heyrir þessi orð mín og breytir ekki eftir þeim, sá líkur heimskum manni byggði hús sitt á sandi.
Steypiregn skall á, vatnið flæddi, stormar blésu og buldu á því húsi, það féll og fall þess var mikið. Þegar Jesús hafði lokið þessari ræðu, varð mannfjöldin djúpt snortin af orðum hans, því að hann kenndi eins og sá vald hefur og ekki eins og fræðimenn þeirra. Matteusar guðspjall, 8. kafli. Nú gekk Jesús niður af fjallinu og fylgdi honum mikill mannfjöld. Þá kom til hans líkþrár maður, laut honum og sagði: Drottinn, ef þú vilt, geturðu hreinsað mig. Jesús rétti út höndina, snartan og mælti: Ég vil, verð þú hreinn. Jafn skjótt varð hann hreinn af líkþrán. Immediately he was cured of his leprosy. Jesús sagði við hann: Gæt þess að segja þetta engum, en far þú, sýn þig prestinum og færðu þá fórn sem Móse bauð þeim til vitnisburðar. Þegar Jesús kom til Kapernaum, gekk til hans 100-höfðingi og bað hann: Drottinn, sveinn minn liggur heima lami, mjög þungt haldinn. Jesús sagði: Ég kem og lækna hann. Þá sagði 100-höfðinginn: Drottinn, ég ekki þess verður að þú gangir inn undir þak mitt. Mæl þú aðeins eitt orð og mun sveinn minn heill verða. Því að sjálfur ég maður sem að lúta valdi og ræði við hermönnum, og ég segi við einn: far þú, og hann fer, og við annan: kom þú, og hann kemur, og við þjón minn: ger þetta, og hann gerir það. Þegar Jesús heyrði þetta, undraðist hann og mælti við þau sem fylgdu honum: Sannlega segi ég yður, þvílíka trú hef ég ekki fundið hjá neinum í Ísrael. En ég segi ykkur, margir munu koma frá austri og vestri og sitja til borðs með Abraham, Ísak og Jakob í himnaríki, en börn ríkisins munu útrekin í ystu myrkur. Þar verður grátur og gnístran tanna. Þá sagði Jesús við 100-höfðingjan: Far þú, verði þér sem þú trúir. Og sveinninn varð heill á þeirri stundu. Servant was healed at that very hour.
Jesús kom í hús Péturs og sá að tengdamóðir hans lá með sótthita. Hann snart hönd hennar og sótthitinn fór úr henni. Hún reis á fætur og gekk honum fyrir bein. Þegar kvöld var komið, færðu menn til hans marga haldnir voru illum öndum. Illu andana rak hann út með orði einu og alla þá sjúkir voru læknaði hann. Orð Jesaja spámanns áttu að rætast. Hann tók á sig mein vor og bar sjúkdóma vora. En þegar Jesús sá mikinn mannfjölda kringum sig, bauð hann lærisveinunum að fara með sig yfir vatnið. Þá kom fræðimaður einn til hans og sagði: Meistari, ég vil fylgja þér hvert sem þú ferð. Jesús sagði við hann: Refar eiga greni og fuglar heimins hreiður, en mannssonurinn á hvergi höfði sínu að halla. Annar úr hópi lærisveinanna sagði við hann: Drottinn, leyf mér fyrst að fara og jarða föður minn. Jesús svarar honum: Fylg þú mér, en lát hina dauðu jarða sína dauðu. Nú fór Jesús í bátinn og lærisveinar hans fylgdu honum. Þá gerði svo mikið veður á vatninu að bylgjurnar gengu yfir bátinn, en Jesús svaf. Þeir fara til, vekja hann og segja: Drottinn, bjarga okkur, við förumst. Hann sagði við þá: Hví eruð þið hræddir, þið trúlitlir? Síðan reis hann upp, hastaði á vindinn og vatnið og varð stillilogn. Then he got up and rebuked the winds and the waves. And it was completely calm. Mennirnir undruðust og sagðu: Hvílíkur maður er þetta? Jafnvel vindar og vatn hlýða honum. Þegar Jesús kom yfir í byggð Gadarena, komu á móti honum frá gröfunum 2 menn haldnir illum öndum, svo skæðir að enginn mátti þann veg fara. Þeir æpa: Hvað vilt þú okkur, sonur Guðs? Komstu hingað að kvelja okkur fyrir tíman?
en langt frá þeim var mikil svínahjörð á beit. Illu andarnir báðu hann og sögðu: ef þú rekur okkur út, sendu okkur þá í svínahjörðina. Hann sagði: farið. Út fóru þeir og í svínin, og öll hjörðin ruddist fram af bröttum árbakkanum í vatnið og týndist þar. En hirðarnir flýðu, komu til borgarinnar og sögðu öll tíðindin, líka frá mönnunum sem haldnir voru illum öndum. Og allir borgarmenn fóru út til móts við Jesú, og þegar þeir sáu hann, báðu þeir hann fara burt úr hérðum þeirra. Mattheusar Guðspjall, 9. kafli. Þá stéð Jesús í bát og hélt yfir og kom til borgar sinnar. Þar færa menn honum lama mann sem lá í rekkju. Þegar Jesús sá trú þeirra, sagði hann við lama manninn: vertu hughraustur, barnið mitt, syndir þínar eru fyrirgefnar. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Take heart, son, your sins are forgiven. Nokkrir fræðimenn hugsuðu þá með sjálfum sér: hann guðlast. En Jesús þekkti hugsanir þeirra og sagði: hví hugsiðið illt í hjörtum ykkar? Hvort auðveldara að segja: syndir þínar eru fyrirgefnar, eða statt upp og gakk? En til þess að þið vitið að mannssonurinn hefur vald á jörðu að fyrirgefa syndir, þá segi ég þér, og nú talar hann við lamamanninn: statt upp, tak rekkju þína og far heim til þín. Take your mat and go home. Og hann stóð upp og fór heim til sín. En fólkið sem horfði á þetta varð óttaslegið og lofaði Guð sem gefið hafi mönnum slíkt vald. Þá hann gekk þaðan, sá hann mann sitja hjá tollbúðinni, Matteus að nafni, og hann segir við hann: fylg þú mér. Og hann stóð upp og fylgdi honum. he told them. And Matthew got up and followed him. Nú bar svo við, Jesús sat að borði í húsi hans, að margir tollingdumenn og bersyndugir komu og settust þar með honum og lærisveinum hans. Þegar farísear sáu það, sögðu þeir við lærisveinana:
hvers vegna etur meistari ykkar með tollheimtumönnum og bersindugum? Jesús heyrði þetta og sagði, ekki þurfa heilbrigðir læknis við, heldur þeir sem sjúkir eru. Farið og nemið hvað þetta merkir. Miskunnsemi vil ég, ekki fórnir. Ég er ekki kominn til að kalla réttláta, heldur syndara. Þá koma til Jesú lærisveinar Jóhannesar og segja, hví föstum við og farísear, en þínir lærisveinar fasta ekki? Jesús svaraði þeim, hvort geta brúðkaupsgestir verið hryggir meðan brúðguminn hjá þeim? En koma munu þeir dagar brúðguminn verður frá þeim tekin, þá munu þeir fasta. Enginn lætur bót af óþæfðum dúk á gamalt fat, því þá rífur bótin út frá sér og verður af verri rifa. Ekki láta menn heldur nýtt vín á gamla belgi, því þá springa belgirnir og vínið fer niður, en belgirnir ónýtast. Menn láta nýtt vín á nýja belgi og varðveitist þá hvort tveggja. Meðan Jesús mælti þetta við þá, kom forstöðumaður einn, laut honum og sagði, dóttir mín var að skilja við. Kom og legg hönd þína yfir hana, þá mun hún lifna. Jesús stóð upp og fór með honum og lærisveinar hans. And so did his disciples. Kona sem hafði haft blóðlát í 12 ár kom þá að baki Jesú og snart fald klæða hans. Hún hugsaði með sér, ef ég fæ aðeins snert klæði hans mun ég heil verða. Jesús sneri sér við og hann sá hana sagðan, vertu hughraust, dóttir, trú þín hefur bjargað þér. Og konan varð heil frá þeirri stundu. Take heart, daughter, he said. Your faith has healed you. And the woman was healed from that moment. Þegar Jesús kom að húsi forstöðumannsins og sá pípuleikara og fólkið í uppnámi, sagði hann, farið burt, stúlkan ekki dáin, hún sefur. En þeir hlógu að honum. Þegar fólkið hafði verið látið fara, gekk hann inn og tók hönd hennar og reis þá stúlkan upp. And she got up. Og þessi tíðindi bárust allt héraðið. Þá Jesús hélt þaðan, fóru 2 blindir menn eftir honum og kölluðu, miskunna þú okkur, sonur Davíð. Þegar hann kom heim, gengu blindumennirnir til hans. Jesús spyr þá, trúið þið að ég geti gert þetta? Þeir sögðu, já, drottinn. Þá snart hann augu þeirra og mælti, verði ykkur að trú ykkar. Og augu þeirra lukust upp.
Jesús lagði ríkt á við þá og sagði: Gæti þess að enginn fái að vita þetta. See that no one knows about this. En þeir fóru og víðfrægðu hann í öllu því héraði. Þegar þeir voru að fara, var komið til Jesú með mállausan mann haldinn illum anda. Og illi andinn var útrekinn, tók málleysinginn að mæla. Mannfjöldinn undraðist og sagði: Aldrei hefur þvílíkt sést í Ísrael. En farisearnir sögðu: Með fulltingi höfðingja illra anda rekur hann út illu andana. Jesús fór nú allar borgir og þorp og kenndi í samkundum þeirra. Hann flutti fagnaðarerindið ríkið og læknaði hvers kyns sjúkdóm og veikindi. En Jesús sá mannfjöldan, kenndi hann í brjóstu hann, því menn voru hrjáðir og umkomulausir, eins og sauðir engan hirði hafa. Þá sagðan við lærisveina sína: Uppskeran mikil, en verkamenn fáir. Biðjið því drottinn uppskerunar að senda verkamenn til uppskeru sinnar. Mattheusar Guðspjall, 10. kafli. Og Jesús kallaði til sín lærisveina sína 12 og gaf þeim vald til að reka út óhreina anda og lækna hvers kyns sjúkdóm og veikindi. Nöfn postulana 12 eru þessi: fyrstur Símon, sem kallast Pétur, og Andrés bróðir hans, þá Jakob Sebedeusson og Jóhannes bróðir hans, Filippus og Bartolómeus, Tómas og Matteus tollemdumaður, Jakob Alfeusson og Taddeus, Símon vandlætari og Júdas Ískariot, sá sveik. James, son of Alphaeus, and Thaddeus, Simon the Zealot, and Judas Iscariot, who betrayed him. These 12 Jesus sent out with the following instructions. Do not go among the Gentiles, or enter any town of the Samaritans. Farið heldur til týndra sauða af Ísraels ætt. Farið og predikið: himnaríki í nánd. Læknið sjúka, vekið upp dauða, hreinsið líkþráa, rekið út illa anda. Gefins hafið þér fengið, gefins skuluð þér láta í té. Takið ekki gull, silfur né eyr í belti, eigi mal til ferðar né 2 kirtla og hvorki skó né staf. Verður verkamaðurinn fæðis síns. Hvar sem þér komið í borg eða þorp, spyrjist þá fyrir hver þar sé verðugur, og þar sé aðsetur yðar uns þér leggið upp að nýju. Þegar þér komið í hús, þá árnið í góðs. Og sé það verðugt, skal friður yðar koma yfir það, en sé það ekki verðugt, skal friður yðar aftur hverfa til yðar. Og taki einhver ekki við yður, né hlýði á orðiðar, farið þá úr því húsi eða þeirri borg og hristið dustið af fótum yðar. Sannlega segi ég yður, bærilegra mun landi Sódómu og Gómorru á dómstegi en þeirri borg. Ég sendi yður eins og sauði meðal úlfa.
verið því kænir sem höggormar og falslausir sem dúfur. Varið yður á mönnunum. Þeir munu draga yður fyrir dómstóla og húðstríkja yður í samkundum sínum. Þér munuð leiddir fyrir landshöfðingja og konunga mín vegna til þess að bera vitni mig fyrir þeim og heiðingjónum. En þá menn draga yður fyrir rétt, skulu þér ekki hafa áhyggjur af því hvernig eða hvað þér eigið að tala. Yður verður gefið á sömu stundu hvað segja skal. Það eruð ekki þér sem talið, heldur talar andi föður yðar í yður. Bróðir mun selja bróður í dauða og faðir barn sitt. Börn munu rísa gegn foreldrum og valda þeim dauða. Allir munu hata yður af því að þér trúið á mig. En sá sem staðfastur allt til enda mun frelsast. Þegar menn ofsækja yður í einni borg, þá flýið í aðra. Sannlega segi ég yður, þér munuð ekki hafa náð til allra borga Ísraels áður en mannssonurinn kemur. Ekki lærisveinn meistaranum fremri, né þjónn herra sínum. Nægja má lærisveini að vera sem meistari hans og þjóni sem herra hans. Fyrst menn kölluðu húsföðurinn Belzebúl, hvað kalla þeir þá heimamenn hans? Óttist þá því eigi. Ekkert hulið eigi verður opinbert, né leynt eigi verður kunnugt. Það sem ég segi yður í myrkri skulu þér tala í birtu, og það sem þér heyrið hvíslað í eyra skulu þér kunngjöra á þökum uppi. Hræðist ekki þá sem líkamann deyða, en fá ekki deytt sálina. Hræðist heldur þann sem megnar að tortíma bæði sálu og líkama í helvíti. Eru ekki 2 spörvar seldir fyrir smápenning, og ekki fellur einn þeirra til jarðar án vitundar föður yðar. Á yður eru jafnvel höfuðhárin öll talin. Veruð því óhræddir, þér eruð meira virði en margir spörvar. Hvern þann sem kannast við mig fyrir mönnum, mun og ég við kannast fyrir föður mínum á himnum. En þeim sem afneitar mér fyrir mönnum, mun og ég afneita fyrir föður mínum á himnum. Ætlið ekki að ég sé komin að færa frið á jörð. Ég kom ekki að færa frið, heldur valda sundrungu. Ég komin að gera son andvígan föður sínum, dóttur móður sinni og tengdadóttur tengdamóður sinni, og heimamenn manns verða óvinir hans. Sá sem ann föður eða móður meir en mér mín ekki verður, og sá sem ann syni eða dóttur meir en mér mín ekki verður. Hver sem tekur ekki sinn kross og fylgir mér mín ekki verður. Sá sem ætlar að finna líf sitt, tínir því, og sá sem tínir lífi sínu mín vegna, finnur það. Sá sem tekur við yður, tekur við mér, og sá sem tekur við mér, tekur við þeim sendi mig. Sá sem tekur við spámanni, vegna þess að hann spámaður, mun fá spámanns laun, og sá sem tekur við réttlátum manni, vegna þess að hann réttlátur, mun fá laun réttláts manns. Og hver sem gefur einum þessara smælingja svaladrykk vegna þess eins að hann lærisveinn, sannlega segi ég yður, hann mun alls ekki missa af launum sínum. To one of these little ones because he is my disciple, I tell you the truth, he will certainly not lose his reward. Mattheusar Guðspjall, 11. kapli. Þá Jesús hafði mælt svo fyrir við lærisveina sína 12, hélt hann þaðan að kenna og prédika í borgum þeirra. Jóhannes heyrði í fangelsinu verk Krists. Þá senda hann honum orð með lærisveinum sínum og spurði: Ert þú sá sem koma skal, eða eigum við að vænta annars? Jesús svaraði þeim:
Farið og kundgjörið Jóhannesi það sem þið heyrið og sjáið. Blindir fá sýn og haltir ganga, líkþráir hreinsast og daufir heyra, dauðir rísa upp og fátækum flutt fagnaðarerindi. Og sæll sá sem ekki hneykslast á mér. Þegar þeir voru farnir, tók Jesús að tala til mannfjöldans Jóhannes. Hvað fóru þér að sjá í óbyggðum? Reyr af vindi skekin? Hvað fóru þér að sjá? Prúðbúinn mann? Nei, prúðbúna menn að finna í sölum konunga. Til hvers fóru þér? Að sjá spámann? Já, segi ég yður, og það meira en spámann. Hann sá sem ritað, ég sendi sendiboða minn á undan þér, hann á að greiða þér veg. Sannlega segi ég yður, enginn sá af konu fæddur sem meiri sé en Jóhannes skírari, en hinn minnsti í himnaríki honum meiri. Frá dögum Jóhannesar skírara og til þessa ríki himnanna valdi beitt og árásarmenn reyna að hremma það. Spámennirnir allir og lögmálið allt fram að Jóhannesi sögðu fyrir þetta. Og ef þér viljið við því taka, þá hann Elía, sá sem koma skildi. Hver sem eyru hefur, hann heyri. Við hvað á ég að líka þessari kynslóð? Líkir hún börnum sem á torgum sitja og kallast á? Vér lékum fyrir yður á flautu og ekki vildu þér dansa. Vér sungum yður sorgarljóð og ekki vildu þér syrgja. Jóhannes kom, át hvorki né drakk, og menn segja, hann hefur illan anda. Mannssonurinn kom, át og drakk, og menn segja, hann mathákur og vínsvelgur, vinur tollheimtumanna og bersindura. En spekin sannast af verkum sínum. Þá tók Jesús að ávíta borgirnar þar sem hann hafði gert flest kraftaverk sín fyrir að hafa ekki tekið sinnaskiptum. Vei þér Korasín, vei þér Betsaída. Ef gerst hefðu í Týrus og Sídon kraftaverkin sem gerðust í ykkur, hefðu þær löngu iðrast í sekk og ösku. Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. En ég segi ykkur, Týrus og Sídon mun bærilegra á dómstegi en ykkur. Og þú, Kapernaum, verður þú hafinn til himins? Nei, til heljar mun þér steypt verða. Ef gerst hefðu í Sódómu kraftaverkin sem gerðust í þér, þá stæði hún enn í dag. En ég segi yður, landi Sódómu mun bærilegra á dómstegi en þér. Á þeim tíma tók Jesús svo til orða. Ég vegsama þig, Faðir, drottinn himins og jarðar,
að þú hefur hulið þetta spekingum og hyggindamönnum en opinberað það smælingjum. Revealed them to little children. Já, faðir, svo var þér þóknanlegt. Allt hefur faðir minn falið mér, og enginn þekkir soninn nema faðirinn, né þekkir nokkur föðurinn nema sonurinn, og sá sonurinn vill opinbera hann. And those to whom the Son chooses to reveal him. Komið til mín öll þér sem erfiðið og þunga eruð hlaðin, og ég mun veita yður hvíld. And I will give you rest. Takið á yður mitt ok og lærið af mér, því að ég hóvær og af hjarta lítillátur, og þá munu þér finna hvíld sálum yðar. Find rest for your souls. Því að mitt ok ljúft og byrði mín létt. Mattheusar Guðspjall, 12. kafli. Þessar mundir fór Jesús sáðlönd á hvíldardegi. Lærisveinar hans kenndu hungurs og tóku að tína kornöx og et. Þegar farísear sáu það, sögðu þeir við hann: Lít á, lærisveinar þínir gera það sem ekki leyft að gera á hvíldardegi. Jesús svaraði þeim: Hafið þið ekki lesið hvað Davíð gerði þegar hann hungraði og menn hans? Hann fór inn í Guðs hús og þeir átu skoðunarbrauðin sem hvorki hann né menn hans og engir nema prestarnir máttu éta. Eða hafið þið ekki lesið í lögmálinu að prestar vanhelga hvíldardaginn í musterinu á hvíldardögum og eru þó án saka? En ég segi ykkur, hér meira en musterið. Ef þið hefðuð skilið hvað felst í orðunum miskunnsemi vil ég, ekki fórnir, mynduð þið ekki hafa sakfellt saklausa menn. Því að mannssonurinn drottinn hvíldardagsins. Jesús fór þaðan og kom í samkundu þeirra. Þar var maður með visna hönd, og þeir spurðu Jesú: leyfilegt að lækna á hvíldardegi? Þeir hugðust kæra hann. To heal on the Sabbath? Hann svarar þeim: Nú á einhver ykkar eina sauðkind og hún fellur í gryfju á hvíldardegi. Mundi hann þá ekki taka hana og draga upp úr? Hve miklu þó maðurinn sauðkindinni fremri? Það því leyfilegt að gera góðverk á hvíldardegi. Therefore it is lawful to do good on the Sabbath. Síðan segir hann við manninn: Réttu fram hönd þína. Hann rétti fram höndina og hún varð heil sem hin. So he stretched it out, and it was completely restored, just as sound as the other. Þá gengu farísearnir út og tóku saman ráð sín gegn honum hvernig þeir gætu náð lífi hans.
Þegar Jesús varð þess vís, fór hann þaðan. Margir fylgdu honum og alla læknaði hann. En hann lagði ríkt á við þá að þeir gerðu hann eigi kunna. Þannig átti það að rætast sem Jesaja spámaður sagði fyrir Sjá þjón minn sem ég hef útvalið, minn elskaða sem ég hef velþóknun á. Ég mun láta anda minn koma yfir hann og hann mun boða þjóðunum rétt. Hvorki mun hann þrátta né rópa og lætur ekki heyra rödd sína á strætum. Brákaðan reyr brýtur hann ekki og dapraðan hörkveik slekkur hann ekki, uns hann hefur leitt réttin til sigurs. Á nafn hans munu þjóðirnar vona. Þá var maður færður til Jesú, haldinn illum anda, blindur og mállaus. Hann læknaði hann, svo að hinn mállausi gat talað og séð. Allt fólkið varð furðu lostið og sagði, hann þó ekki sonur Davíðs. Þegar farísear heyrðu það, sögðu þeir, þessi maður rekur ekki út illa anda nema með fulltingi Belsebúls, höfðingja illra anda. En Jesús vissi hugsanir þeirra og sagði við þá, hvert það ríki sem sjálfu sér sundurþykkt leggst í auðn, og hver sú borg eða heimili sem sjálfu sér sundurþykkt fær ekki staðist. Ef Satan rekur Satan út, hann sjálfum sér sundurþykkur. Hvernig fær ríki hans þá staðist? Og ef ég rek illu andana út með fulltingi Belsebúls, með hverju reka yðarmenn þá út? Því skulu þeir vera dómarar yðar. En ef ég rek illu andana út með Guðs anda, þá Guðs ríki þegar yfir yður komið. Eða hvernig fær nokkur brotist inn í hús hins sterka og rænt eigumanns, nema hann bindi áður hins sterka, þá getur hann rænt hús hans. Hver sem ekki með mér á móti mér, og hver sem safnar ekki saman með mér, hann sundur dreifir. Þess vegna segi ég yður, hver synd og guðlöstun verður mönnum fyrirgefin, en guðlast gegn andanum verður ekki fyrirgefið. Hverjum sem mælir gegn mannssyninum verður það fyrirgefið, en þeim sem mælir gegn heilögum anda verður ekki fyrirgefið, hvorki í þessum heimi né í hinum komanda. Annað hvort tréð gott og ávöxturinn góður, eða tréð vont og ávöxturinn vondur, því af ávextinum þekkist tréð. Þér nöðru kyn, hvernig geti þér sem eruð vond talað gott? Af gnægð hjartans mælir munnurinn.
Góður maður ber gott fram úr góðum sjóði, en vondur maður ber vont fram úr vondum sjóði. En ég segi yður, á dómstegi munu menn verða að svara fyrir hvert ónýtju orð sem þeir mæla. Því af orðum þínum muntu sýknaður og af orðum þínum muntu sakfelldur verða. Þá sögðu nokkrir fræðimenn og farísear við Jesú: Meistari, við viljum sjá þig gera tákn. Jesús svaraði þeim: Vond og ótrú kynslóð heimtar tákn, en eigi verður henni annað tákn gefið en tákn Jónasar spámanns. Jónas var í kviði stórhvelisins 3 daga og 3 nætur, og eins mun mannssonurinn vera 3 daga og 3 nætur í skauti jarðar. Nínívemenn munu koma fram í dóminum ásamt kynslóð þessari og sakfella hana, því að þeir tóku sinnaskiptum við prédikun Jónasar, og hér er meira en Jónas. Drottning Suðurlanda mun rísa upp í dóminum ásamt þessari kynslóð og sakfella hana, því að hún kom frá endimörkum jarðar að heyra speki Salómons, og hér er meira en Salómon. En sagði Jesús: Þegar óhreinn andi fer út af manni, reikar hann eyðihljóstur og leitar hælis, en finnur ekki. Þá segir hann: Ég vil hverfa aftur í hús mitt þaðan sem ég fór. Og hann kemur og finnur það tómt, sópað og prýtt, fer hann og tekur með sér 7 aðra anda sér verri, og þeir fara inn og setjast þar að, og verður svo hlutskipti þess manns verra eftir en áður. Eins mun fara fyrir þessari vondu kynslóð. Meðan Jesús var enn að tala við fólkið, komu móðir hans og bræður. Þau stóðu úti og vildu tala við hann. Einhver sagði við hann: Móðir þín og bræður standa hér úti og vilja tala við þig. Jesús svaraði þeim við hann mælti: Hver er móðir mín og hverjir eru bræður mínir? Og hann rétti út höndina yfir lærisveina sína og sagði: Hér er móðir mín og bræður mínir. Hver sem gerir vilja föður míns sem er á himnum, sá er bróðir minn, systir og móðir. Mattheusar Guðspjall, 13. kafli. Sama dag gekk Jesús að heiman og settist við vatnið. Svo mikill mannfjöldi safnaðist að honum að hann varð að stíga í bát og sitja þar. En allt fólkið stóð á ströndinni. Jesús talaði margt til þess í dæmisögum. Hann sagði: Sáðmaður gekk út að sá, og þá hann sáði, féll sumt hjá götunni, og fuglar komu og átu það upp. Sumt féll í grýtta jörð, þar sem var lítill jarðvegur, og það rann skjótt upp, því það hafði ekki djúpa jörð. Þegar sól hækkaði visnaði það, og sökum þess að það hafði ekki rótfestu, skrælnaði það. Sumt féll meðal þyrna, og þyrnarnir uxu og kæfðu það. En sumt féll í góða jörð og bar ávöxt, sumt 100-faldan, sumt 60-faldan og sumt 30-faldan. Hver sem eyru hefur, hann heyri.
Þá komu lærisveinarnir til hans og spurðu: hvers vegna talarðu til fólksins í dæmisögum? Hann svaraði: ykkur er gefið að þekkja leynda dóma himnaríkis, öðrum er það ekki gefið, því að þeim sem hefur mun gefið verða og hann mun hafa gnægð, en frá þeim sem eigi hefur mun tekið verða, jafnvel það sem hann hefur. Þess vegna tala ég til þeirra í dæmisögum að sjáandi sjá þau ekki og heyrandi heyra þau ekki né skilja. Á þeim rætist spádómur Jesaja: með eyrum munu þér heyra og alls ekki skilja, og sjáandi munu þér horfa og ekkert sjá. Því að hjarta líðs þessa er sljótt orðið, og illa heyra þeir með eyrum sínum og augunum hafa þeir lokað, svo að þeir sjáu ekki með augunum né heyri með eyrunum og skilji með hjartanu og snúi sér og ég lækni þá. En sæl eru augu ykkar af því að þau sjá og eyru ykkar af því að þau heyra. Sannlega segi ég ykkur, margir spámenn og réttlátir menn þráðu að sjá það sem þið sjáið en sáu það ekki, og heyra það sem þið heyrið en heyrðu það ekki. Heyrið þá hvað dæmissagan sáðmanninn merkir. Þegar einhver heyrir orðið ríkið og skilur ekki, þá kemur hinn vondi og rænir því sem sáð var í hjarta hans. Það sem sáð var við götuna merkir þetta. Það sem sáð var í grýtta jörð merkir þann sem tekur orðinu með fögnuði leið og hann heyrir það, en hefur enga rótfestu. Hann er hvikull og er þrengingverður eða ofsókn vegna orðsins, bregst hann þegar. Það er sáð var meðal þyrna merkir þann sem heyrir orðið, en áhyggjur heimsins og tál auðæfanna kefja orðið, svo það ber engan ávöxt. En það er sáð var í góða jörð merkir þann sem heyrir orðið og skilur það. Hann er sá sem ber ávöxt og gefur af sér 100-falt, 60-falt eða 30-falt. Aðra dæmisögu sagði Jesús þeim: líkt er himnaríki og mann er sáði góðu sæði í akur sinn. En menn voru í svefni, kom óvinur hans, sáði illgresi meðal hveitisins og fór síðan. Þegar sæðið spratt upp og tók að bera ávöxt, kom illgresið og í ljós. Þá komu þjónar húsbóndans til hans og sagðu við hann: Herra, sáðir þú ekki góðu sæði í akurðinn? Hvaðan kemur illgresið? Hann svaraði þeim: Þetta hefur einhver óvinur gert. Þjónarnir sagðu við hann: Viltu að við förum og reytum það? Hann sagði: Nei, með því að tína illgresið gætu þið slitið upp hveitið leið. Látið hvort tveggja vaksa saman fram að kornskurði. Þegar komin er kornskurðartíð mun ég segja við kornskurðarmenn: Safnið fyrst illgresinu og bindið í bundin til að brenna því, en hirðið hveitið í hlöðu mína. Aðra dæmisögu sagði Jesús þeim: Líkt er himnaríki mustardskorni sem maður tók og sáði í akur sinn. Smæst er það allra sáðkorna, en nær það vex er það öllum jurtum meira. Það verður tré og fuglar himins koma og hreiðra sig í greinum þess. Aðra dæmisögu sagði Jesús þeim: Líkt er himnaríki súrdegi er kona tók og fól í 3 mælum mjöls það sýrðist allt. Þetta allt talaði Jesús í dæmisögum til fólksins. Og án dæmisagna talaði hann ekki til þess. Það átti að rætast sem Guð lét spámanninn segja: Ég mun tala í dæmisögum og boða það sem hulið var frá sköpun heims. Þá skildi Jesús við mannfjöldan og fór inn. Lærisveinar hans komu til hans og sögðu: Skýrðu fyrir okkur dæmisögum
söguna illgresið á akrinum. Hann mælti: Sá góðasæðinu mannssonurinn, akurinn heimurinn, góðasæðið merkir börn ríkisins, en illgresið börn hins vonda. Óvinurinn sem sáði því djöfullinn. Kornskurðurinn endir veraldar og kornskurðarmennirnir englar. Eins og illgresinu safnað og brennt í eldi, þannig verður við endi veraldar. Mannssonurinn mun senda engla sína og þeir munu nema brott úr ríki hans allt sem leiðir í villu og alla illt fremja og kasta þeim í eldsofnin. Þar verður grátur og gnýstran tanna. Þá munu þau sem hlýtt hafa Guði skína sem sól í ríki föður þeirra. Hver sem eyru hefur, hann heyri. En sagði Jesús: Líkt himnaríki fjársjóði sem fólkin var í jörðu og maður fann og leyndi. Í fögnuði sínum fór hann, seldi allar eigur sínar og keypti akur þann. En himnaríki líkt kaupmanni sem leitaði að fögrum perlum, og hann fann eina dýrmæta perlu, fór hann, seldi allt sem hann átti og keypti hana. En himnaríki líkt neti sem lagt í sjó og safnar allskins fiski. Þegar það fullt, draga menn það á land, setjast við og safna þeim góðu í ker, en kasta þeim óætu burt. Svo mun verða þegar veröld endar. Englarnir munu koma, skilja vonda menn frá réttlátum og kasta þeim í eldsofnin. Þar verður grátur og gnýstran tanna. Hafið þið skilið allt þetta? Já, svörðu lærisveinarnir. Jesús sagði við þá: Þannig sérhver fræðimaður sem orðin lærisveinn himnaríkis líkur húsföður sem ber fram nýtt og gamalt úr forðabúri sínu. Þegar Jesús hafði lokið þessum dæmisögum, hélt hann þaðan. Hann kom í ættborg sína og tók að kenna þeim í samkundu þeirra. Þeir undruðust stórum og sögðu: Hvaðan kemur honum þessi speki og kraftaverkin? Þetta ekki sonur smiðsins? Heitir ekki móðir hans María og bræður hans Jakob, Jósef, Símon og Júdas? Og eru ekki systur hans allar hjá okkur? Hvaðan kemur honum þá allt þetta? Og þeir höfnuðu honum hneykslaðir. En Jesús sagði við þá: Hvergi spámaður minna metinn en í landi sínu og með heimamönnum. Og hann gerði þar ekki mörg kraftaverk sökum vantrúar þeirra. Have you understood all these things? Jesus asked. Yes, they replied. He said to them, Therefore, every teacher of the law who has been instructed about the kingdom of heaven is like the owner of a house, who brings out of his storeroom new treasures as well as old. When Jesus had finished these parables, he moved on from there. Coming to his hometown, he began teaching the people in their synagogue, and they were amazed. Where did this man get this wisdom and these miraculous powers? They asked, Isn't this the carpenter's son? Isn't his mother's name Mary? And aren't his brothers James, Joseph, Simon, and Judas? Aren't all his sisters with us? Where then did this man get all these things? and they took offense at him. But Jesus said to them, Only in his hometown and in his own house is a prophet without honor. and he did not do many miracles there because of their lack of faith. Matteusar guðspjall, 14. kafli. Þessar mundir spyr Heródes fjórðungsstjóri tíðindin af Jesú, og hann segir við sveina sína: Þetta Jóhannes skírari, hann risinn frá dauðum, þess vegna gerir hann þessi kraftaverk. En Heródes hafði látið taka Jóhannes höndum, fjötra hann og varpa í fangelsi vegna Heródíasar, konu Filippusar bróður síns, því Jóhannes hafði sagt við hann: Þú mátt ekki eiga hana. Heródes vildi deyða hann, en óttaðist fólkið, þar að menn töldu hann vera spámann. En á afmælistegi Heródesar
sté dóttir Herodíasar dans frammi fyrir gestónum og hreif Heródes svo að hann sór þess eið að veit henni hvað sem hún bæði whatever she asked. Að undirlagi móður sinnar segir hún: Gef mér hér á fati höfuð Jóhannesar skírara. Konungur varð hryggur við, en vegna yðsins og gesta sinna bauð hann að veita henni þetta. Hann sendi böðla í fangelsið og lét hálshöggva Jóhannes þar. Höfuð hans var borið inn á fati og fengið stúlkunni, en hún færði móður sinni. Lærisveinar Jóhannesar komu, tóku líkið og greftruðu, fóru síðan og sögðu Jesú. Þegar Jesús heyrði þetta, fór hann þaðan á báti á óbyggðan stað og vildi vera einn. En fólkið frétti það og fór gangandi á eftir honum úr borgunum. Hearing of this, the crowds followed him on foot from the towns. Þegar Jesús steig á land, sá hann þar margt manna. Hann kenndi í brjósti þá og læknaði þá sjúkir voru. Kvöldið komu lærisveinarnir að máli við Jesú og sögðu: Hér engin mannabyggð og dagur liðinn. Lát nú fólkið fara svo að það geti náð til þorpanna og keypt sér vistir. Jesús svaraði þeim: Fólkið þarf ekki að fara, gefið því sjálfir mat. Þeir svara honum: Við höfum hér ekki nema 5 brauð og 2 fiska. Hann segir: Færið mér það hingað. And he directed the people to sit down on the grass. Og hann bauð fólkinu að setjast í grasið. Þá tók hann brauðin 5 og fiskana 2, leit upp til himins, þakkaði Guði, braut brauðin og gaf lærisveinunum en þeir fólkinu. Then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people.
og allir neittu og urðu mettir. Og þeir tóku saman brauðbitana afgengu 12 körfur fullar. En þeir sem neitt höfðu voru 5.000 karlmanna, auk kvenna og barna. Tafarlaust knúði Jesús lærisveina sína að fara í bátinn og halda á undan sér yfirum meðan hann sendi fólkið brott. Og hann hafði látið fólkið fara, gekk hann til fjalls að biðjast fyrir í einrúmi. Þegar kvöld var komið, var hann þar einn. When evening came, he was there alone. But the boat En báturinn var þegar kominn langt frá landi og lá undir áföllum því að vindur var á móti. En langt var liðið nætur, kom Jesús til þeirra, gangandi á vatninu. Þegar lærisveinarnir sá hann ganga á vatninu, var þeim bylt við. Þeir sögðu, þetta vofa, og æptu af hræðslu. En Jesús mælti jafn skjótt til þeirra, verið hughraustir, það ég, verið óhræddir. Pétur svaraði honum, ef það ert þú drottinn, þá bjóð mér að koma til þín á vatninu. Jesús svaraði, kom þú, og Pétur sté úr bátnum og gekk á vatninu til hans. En hann sá ofviðrið, varð hann hræddur og tók að sökkva. Þá kallaði hann, drottinn, bjarga þú mér. But when he saw the wind, he was afraid. And beginning to sink, cried out, Lord, save me! Jesús rétti þegar út höndina, tók í hann og sagði, trú litli maður, hví efaðist þú? You have little faith! He said, Why did you doubt? and when they Þeir stigu í bátinn og þá lægði vindinn. En þeir sem í bátnum voru, féllu fram fyrir honum og sögðu, sannarlega ert þú sonur Guðs. Þegar þeir höfðu náð yfirum, komu þeir að landi við Genesaret. Fólkið á þeim stað þekkti Jesú og sendi boð allt nágrennið og menn færðu til hans alla þá sjúkir voru. Þeir báðu hann að mega rétt snerta fald klæða hans og allir sem snertu hann urðu alheilir.
Matteusar Guðspjall, 15. kapli. Nú komu til Jesú farísear og fræðimenn frá Jerúsalem og sögðu: hvers vegna brjóta lærisveinar þínir erfikenning forfeðranna? Þeir þvo ekki hendur sínar áður en þeir neita matar. Hann svaraði þeim: hvers vegna brjótið þið sjálfir boðorð Guðs sakir erfikenningar ykkar? Guð hefur sagt: heiðra föður þinn og móður, og hver sem formælir föður eða móður skal deyja. En þið segið: hver sem segir við föður sinn eða móður, það sem ég hef átt að styrkja þig með, gef ég til musterisins. Hann þarf ekki að heiðra föður sinn eða móður. Þið ógildið orð Guðs með erfikenningu ykkar. Hræsnarar. Sannspár var Jesaja ykkur hann segir: þessir menn heiðra mig með vörunum, en hjarta þeirra langt frá mér. Til einskis dýrka þeir mig, því að þeir kenna það eitt sem menn hafa samið. Og Jesús kallaði til sín mannfjöldan og sagði: heyrið og skiljið. Ekki saurgar það manninn sem inn fer í munnin, hitt saurgar manninn sem út fer af munni. But what comes out of his mouth, that is what makes him unclean. Þá komu lærisveinar hans og sögðu við hann: veistu að farísearnir fyrtust við það sem þú sagðir? Jesús svaraði: sér hver jurt sem faðir minn himneskur hefur eigi gróðursett mun upprætt verða. Látið þá eiga sig, þeir eru blindir, leiðtogar blindra. Ef blindur leiðir blindan, falla báðir í gryfju. Þá sagði Pétur við Jesú: skýrðu fyrir okkur líkinguna. Hann svaraði: hafið þið ekki enn skilið? Skiljið þið ekki að allt sem inn kemur í munnin fer í magan og lendir síðan í safnfrónni? En það sem út fer af munni kemur frá hjartanu, og slíkt saurgar manninn, því að frá hjartanu koma illar hugsanir, manndráp, hórdómur, sauralifnaður, þjófnaður, ljúgvitni, lastmælgi. Þetta er það sem saurgar manninn, en að eta með óþvegnum höndum saurgar engan mann. Þaðan hélt Jesús til byggða Týrusar og Sídonar. Þá kom konan okkur kanversk úr þeim héröðum og kallaði: miskunna þú mér, drottinn, sonur Davíðs, dóttir mín er mjög kvalin af illum anda. En Jesús svaraði henni engu orði. Lærisveinar hans komu þá og báðu hann: lát hana fara, hún eltir okkur með hrópum. Jesús mælti: ég er ekki sendur nema til týndra sauða af Ísraels ætt. Konan kom, laut honum og sagði: drottinn, hjálpa þú mér. Hann svaraði: ekki sæmir að taka brauð barnanna og kasta því fyrir hundana. Hún sagði: satt er það, drottinn, þó eta hundarnir mola þá sem falla af borðum húsbænda þeirra. Þá mælti Jesús við hana: kona, mikil er trú þín, verði þér sem þú vilt. Og dóttir hennar varð heil frá þeirri stundu.
Jesus left. Þaðan fór Jesús og kom að Galíleu vatni, og hann gekk upp á fjall og settist þar. Menn komu til hans hópum saman og höfðu með sér haltamenn og blinda, fatlaða, mállausa og marga aðra og lögðu þá fyrir fætur hans og hann læknaði þá. Fólkið undraðist þegar það sá mállausa mæla, fatlaða heila, halta ganga og blinda sjá, og þeir lofuðu Guð Ísraels. Jesús kallaði til sín lærisveina sína og sagði: Ég kenni í brjósti mannfjöldan. Menn hafa nú hjá mér verið 3 daga og hafa ekkert til matar. Ég vil ekki láta þá fara fastandi frá mér, þeir gætu örmagnast á leiðinni. Lærisveinarnir sögðu: Hvar fáum við nóg brauð til að metta allt þetta fólk hér í óbyggðum? Jesús spyr: Hve mörg brauð hafið þið? Þeir svara: 7 og fá eina smáfisk. Þá bauð hann fólkinu að setjast á jörðina, tók brauðin 7 og fiskana, gerði þakkir og braut þau og gaf lærisveinunum, en lærisveinarnir fólkinu. They all ate and were satisfied. Allir neittu og urðu mettir. Síðan tóku þeir saman leifarnar, 7 körfur fullar. En þeir sem neitt höfðu voru 4.000 karlmanna, auk kvenna og barna. Síðan lét Jesús fólkið fara, sté í bátinn og kom í Magadan-byggðir. Matteusarguðspjall, 16. kafli. Þá komu farísear og sadúkear, vildu freista Jesú og báðu hann að sýna sér tákn af himni. Jesús svaraði þeim: Að kvöldi segið þið, það verður góðviðri því að roði er á lofti, og að morgni illviðri í dag, himinin er rauður og þungbúinn. Útlit loftsins kunniði að ráða, en ekki tákn tímanna. Vond og ótrú kynslóð heimtar tákn, en eigi verður henni annað tákn gefið en tákn Jónasar. Síðan skildi hann við þá og fór. Jesus then left them and went away. Þegar lærisveinarnir fóru yfir vatnið, höfðu þeir gleymt að taka með sér brauð. Jesús sagði við þá: Gætið ykkar varist súrdeig farísea og sadúkea.
En lærisveinarnir ræddu sín á milli að þeir hefðu ekki tekið brauð. Jesús var þess vís og sagði: Hvað eru þið að tala trúlitlir menn, að þið hafið ekki brauð? Skynjið þið ekki enn? Minnist þið ekki brauðana 5 handa 5.000 og hve margar körfur þið tókuð saman? Eða brauðana 7 handa 4.000 og hve margar körfur þið tókuð saman? Hvernig má það vera að þið skynjið ekki að ég var ekki að tala brauð við ykkur? Varist súrdeig farísea og sadúkea. Þá skildu þeir að hann hafði ekki talað að varast súrdeig í brauði, heldur kenningu farísea og sadúkea. Þegar Jesús kom í byggðir Sesaríu Filippi, spurði hann lærisveina sína: Hvern segja menn mannssonin vera? Þeir svöruðu: Sumir Jóhannes skírara, aðrir Elía og enn aðrir Jeremía eða einn af spámönnunum. Hann spyr: En þið, hvern segið þið mig vera? Símon Pétur svarar: Þú ert Kristur, sonur hins lifanda Guðs. Þá segir Jesús við hann: Sæll ert þú, Símon Jónasson, engin maður hefur opinberað þér þetta, heldur Faðir minn í himninum. Og ég segi þér: Þú ert Pétur, kletturinn, og á þessum kletti mun ég byggja kirkju mína, og máttur heljar mun ekki á henni sigrast. Ég mun fá þér lykla himnaríkis, og hvað sem þú bindur á jörðu mun bundið á himnum, og hvað sem þú leysir á jörðu mun leyst á himnum. Þá lagði hann ríkt á við lærisveinana að segja engum að hann væri Kristur. Upp frá þessu tók Jesús að skýra lærisveinum sínum frá því að hann ætti að fara til Jerúsalem og líða þar mikið af völdum öldunga, æðstu presta og fræðimanna og verða líflátin, en rísa upp á 3. degi. En Pétur tók hann á einmæli og fór að átelja hann. Guð forði þér frá því, drottinn, þetta má aldrei fyrir þig koma. Jesús sneri sér við og mælti til Péturs: Vík frá mér, Satan, þú vilt bregða fæti fyrir mig. Þú hugsar ekki það sem Guðs heldur það sem manna . Þá mælti Jesús við lærisveina sína: Hver sem vill fylgja mér, afneiti sjálfum sér, taki krossinn og fylgi mér. Því að hver sem vill bjarga lífi sínu mun týna því, og hver sem týnir lífi sínu mín vegna mun finna það. Hvað stoðar það mannin að eignast allan heiminn og glata sálu sinni? Eða hvað gæti maður látið til endurgjalds fyrir sálu sína? Mannssonurinn mun koma í dýrð föður síns með englum sínum, og þá mun hann gjalda sérhverjum eftir breytni hans. Sannlega segi ég ykkur, nokkrir þeirra sem hér standa munu ekki mæta dauða sínum fyrr en þeir sjá mannssoninn koma í ríki sínu.
Mattheusar Guðspjall, 17. kafli. Eftir 6 daga tekur Jesús með sér þá Pétur, Jakob og Jóhannes bróður hans og fer með þá upp á hátt fjall að þeir væru einir saman. Þar ummyndaðist hann fyrir augum þeirra, ásjóna hans skein sem sól og klæði hans urðu björt eins og ljós. Og Móse og Elía birtust þeim og voru þeir á tali við Jesú. Pétur tók til máls og sagði við Jesú: Drottinn, gott að við erum hér. Ef þú vilt skal ég gera hér 3 tjaldbúðir, þér eina, Móse eina og Elía eina. Meðan Pétur var enn að tala, skeigði yfir þá bjart ský og rödd úr skýinu sagði: Þessi minn elskaði sonur sem ég hef velþóknun á. Hlýðið á hann. Þegar lærisveinarnir heyrðu þetta, féllu þeir fram á ásjónur sínar og hræddust mjög. Jesús gekk til þeirra, snart þá og mælti: Rísið upp og óttist ekki. En þeir hófu upp augu sín, sáu þeir engan nema Jesú eina. Á leiðinni ofan fjallið bauð Jesús þeim: Segið engum frá sýninni fyrr en mannssonurinn risinn upp frá dauðum. Lærisveinarnir spurðu hann: Hví segja fræðimennirnir að Elía eigi fyrst að koma? Jesús svaraði: Víst kemur Elía og færir allt í lag. En ég segi ykkur, Elía þegar kominn og menn þekktu hann ekki, heldur gerðu honum allt sem þeir vildu. Eins munu þeir láta mannssoninn þola píslir. Þá skildu lærisveinarnir að Jesús hafði talað við þá Jóhannes skírara. Þegar þeir komu til fólksins, gekk maður til Jesú, féll á kné fyrir honum og sagði: Drottinn, miskunna þú syni mínum. Hann tunglsjúkur og illa haldinn. Oft fellur hann á eld og oft í vatn. Ég fór með hann til lærisveina þinna, en þeir gátu ekki læknað hann. Jesús svaraði: Þú vantrúa og rangsnúna kynslóð, hversu lengi á ég að vera hjá ykkur? Hversu lengi á ég að umbera ykkur? Færið hann hingað til mín. Og Jesús hastaði á hann og illi andinn fór úr honum, og sveinninn varð heill frá þeirri stundu. Þá komu lærisveinarnir til Jesú og spurðu hann einslega:
hvers vegna gátum við ekki rekið hann út? Jesús svaraði þeim, vegna þess að ykkur skortir trú. Sannlega segi ég ykkur, ef þið hafið trú eins og mustardskorn, getið þið sagt við fjall þetta, flytið héðan og þangað, og það mun flytja sig. Ekkert verður ykkur megn. En þetta kyn verður eigi útrekið nema með bæn og föstu. Þegar þau voru saman í Galíleu, sagði Jesús við þá, Mannssonurinn verður framseldur í manna hendur og þeir munu lífláta hann, en á 3. degi mun hann upprísa. Þeir urðu mjög hryggir. And the disciples were filled with grief. Þá þeir komu til Kapernaum, gengu menn þeir sem heimta inn musteriskjaldið til Péturs og spurðu, geldur meistari ykkar eigi musteriskjaldið? Pétur kvað svo vera. En hann kom inn, tók Jesús fyrr til máls og mælti, hvað líst þér, Símon? Af hverjum heimta konungar jarðarinnar toll eða skatt? Af börnum sínum eða vandalausum? What do you think, Simon? He asked. From whom do the kings of the earth collect duty and taxes? From their own sons or from others? Af vandalausum, sagði Pétur. Jesús mælti, þá þurfa börnin ekki að greiða skatt. En til þess að við hneykslum þá ekki, skaltu fara niður af vatni og renna öngli, taktu síðan fyrsta fiskinn sem þú dregur, opna munn hans og muntu finna pening. Tak hann og greið þeim fyrir mig og þig. Matteusarguðspjall, 18. kapli. Þetta leyti komu lærisveinarnir til Jesú og spurðu, hver er mestur í himnaríki? Jesús kallaði til sín lítið barn, setti það meðal þeirra og sagði, sannlega segi ég yður, þér komist aldrei í himnaríki nema þér snúið við og verðið eins og börn. Hver sem auðmýkir sig og verður eins og barn þetta, sá er mestur í himnaríki. Hver sem tekur við einu slíku barni í mínu nafni, tekur við mér. En hverjum þeim sem tælir til falls einn af þessum smælingjum sem á mig trúa, væri betra að vera sökkt í sjávardjúp með mylnustein hengdan hálf. Vei heiminum vegna ginninga hans. Hjá ginningum verður eigi komist, en vei þeim manni sem veldur. Ef hönd þín eða fótur tælir þig til falls, þá sníða hann af og kasta frá þér. Betra er þér handarvana eða höldum inn að ganga til lífsins, en hafa báðar hendur og báða fætur og verða kastað í hinn eilífa eld. Og ef augað þitt tælir þig til falls, þá ríf það úr og kasta frá þér. Betra er þér einegðum inn að ganga til lífsins, en hafa bæði augu og verða kastað í eldsvít. Varist að forsmá nokkur þessara smælingja. Ég segi yður að englar þeirra á himnum njóta jafnan návistar míns himneska föður, því að mannssonurinn er kominn að frelsa hið týnda. Hvað virðist yður? Ef einhver á 100 sauði og einn þeirra villist frá, skilur hann ekki þá 99 eftir í fjallinu og fer að leita þess sem viltur er? Og auðnist honum að finna hann
þá segi ég yður með sanni að hann fagnar meir yfir honum en þeim 99 sem viltust ekki frá. Þannig það eigi vilji yðar himneska föður að nokkur þessara smælingja glatist. Ef bróðir þinn syndgar gegn þér, skaltu fara og tala fyrir honum og sé það ykkar einna í milli. Láti hann sér segjast, hefur þú endurheimt bróður þinn. En láti hann sér ekki segjast, skaltu taka með þér 1 eða 2 að hvert orð sé staðfest með framburði 2 eða 3 vitna. Ef hann skeytir þeim ekki, þá segð það söfnuðinum. Skeyti hann ekki söfnuðinum heldur, sé hann þér sem heiðingi eða tollheimtumaður. Sannlega segi ég yður, hvað sem þér bindið á jörðu mun bundið á himni, og hvað sem þér leysið á jörðu mun leyst á himni. En segi ég yður, ef 2 yðar verða einhuga hér á jörð í bæn sinni, mun faðir minn á himnum veita þeim allt sem þeir biðja um. Því að hvar sem 2 eða 3 eru saman komnir í mínu nafni, þar er ég mitt á meðal þeirra. Þá gekk Pétur til hans og spurði, Drottinn, hve oft á ég að fyrirgefa bróður mínum ef hann misgerir við mig, svo sem 7 sinnum? Jesús svaraði, ekki segi ég þér 7 sinnum, heldur 70 sinnum 7. Því að líkt er himnaríki og konung sem vildi láta þjóna sína gera skil. Hann hóf reikningsskilin og var færður til hans maður skuldaði 10.000 talentur. Sá gat ekkert borgað og bauð konungur þá að hann skildi seldur ásamt konu og börnum og öllu sem hann átti til lúkningar skuldinni. Þá féll þjónninn til fóta honum og sagði, haf biðlund við mig og ég mun borga þér allt. Og herra þjónsins kendi í brjósti hann, lét hann lausan og gaf honum upp skuldina. Þegar þjónn þessi kom út, hitti hann einn samþjón sinn sem skuldaði honum 100 denara. Hann greip hann, tók fyrir kverkarónum og sagði, borga það sem þú skuldar. Samþjónn hans féll þá til fóta honum og bað hann, haf biðlund við mig og ég mun borga þér. En hann vildi það ekki, heldur fór og lét varpa honum í fangelsi uns hann hefði borgað skuldina. Þegar samþjónar hann sáu hvað orðið var, urðu þeir mjög hryggir og sögðu herra sínum allt sem gerst hafði. Konungurinn kallar þá þjónin fyrir sig og segir við hann, illi þjónn, alla þessa skuld gaf ég þér upp af því að þú baðst mig. Bar þér þá ekki einnig að miskunna samþjóni þínum eins og ég miskunnaði þér? Og konungur varð reiður og afhenti hann böðlunum uns hann hefði goldið allt sem hann skuldaði honum. Þannig mun og faðir minn himneskur gera við yður, nema þér fyrirgefið af hjarta hvert öðru.
Matteusar Guðspjall, 19. kapli. Þegar Jesús hafði lokið þessum orðum fór hann úr Galíleu og hélt til byggða Júdeu handan Jórdanar. Fjöldi manna fylgdi honum og þar læknaði hann þá. Þá komu farísear til Jesú og vildu reyna hann. Þeir spurðu: Leyfist manni að skilja við konu sína fyrir hvaða sök sem er? Jesús svaraði: Hafið þið eigi lesið að skaparinn gerði þau frá upphafi karl og konu og sagði: Fyrir því skal maður yfirgefa föður og móður og búa með konu sinni og þau tvö skulu verða einn maður. Þannig eru þau ekki framar tvö, heldur einn maður. Það sem Guð hefur tengt saman má eigi maðurinn sundur skilja. Þeir segja við Jesú: Hvers vegna bauð Móse þá að gefa konu skilnaðarbréf og skilja svo við hana? Hann svarar: Móse leyfði ykkur að skilja við konur ykkar vegna þverúðar ykkar, en frá upphafi var þetta eigi þannig. Ég segi ykkur, sá sem skilur við konu sína nema sakir hórdóms og kvænist annari, drýgir hór. Þá sögðu lærisveinar hans: Fyrst svo er háttað stöðu karls gagnvart konu, þá er ekki vænlegt að kvænast. Jesús svaraði þeim: Það er ekki á allra færi að skilja þennan boðskap, heldur þeirra einna sem það er gefið. Sumir eru vanhæfir til hjúskapar frá móðurlífi, suma hafa menn gert vanhæfa, sumir hafa sjálfur gert sig vanhæfa vegna himnaríkis, sá höndli sem höndlað fær. Þá færðu menn börn til Jesú að hann legði hendur yfir þau og bæði fyrir þeim, en lærisveinar hans átöldu þá. En Jesús sagði: Leyfið börnunum að koma til mín, varni þeim eigi, því að slíkra er himnaríki. Og hann lagði hendur yfir þau og fór þaðan. Þá kom maður til Jesú og spurði: Meistari, hvað gott á ég að gera til þess að öðlast eilíft líf? Jesús sagði við hann: Hví spyr þú mig hið góða? Aðeins einn er góður. Ef þú vilt innganga til lífsins, þá haltu boðorðin. Hann spurði: Hver? Jesús sagði: Þú skalt ekki morðfremja, þú skalt ekki drýja hór, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki bera ljúgvitni, heiðra föður þinn og móður, og þú skalt elska náunga þinn eins og sjálfan þig. Þá sagði ungi maðurinn: Alls þessa hef ég gætt, hvers er mér enn vant? Jesús sagði við hann: Ef þú vilt vera fullkomin, skaltu fara, selja eigur þínar og gefa fátækum, og þú munt fjársjóð eiga á himnum. Kom síðan og fylg mér. Þegar ungi maðurinn heyrði þessi orð, fór hann brott, hryggur, enda átti hann miklar eignir. En Jesús sagði við lærisveina sína: Sannlega segi ég ykkur, torvelt verður auðmanni inn að ganga í himnaríki. En segi ég, auðveldara er úlvalda að fara gegnum nálarauga en auðmanni að komast inn í Guðs ríki. Þegar lærisveinarnir heyrðu þetta, urðu þeir steini lostnir og sögðu: Hver getur þá orðið hólpinn? Jesús horfði á þá og sagði: Menn hafa engin ráð til þess, en Guði er ekkert megn. Þá sagði Pétur við hann: Við yfirgáfum allt og fylgdum þér. Hvað munum við hljóta? Jesús sagði við þá: Sannlega segi ég ykkur, þegar Guð hefur endurnýjað allt og mannsson situr í dýrðar hásæti sínu, munu þið, sem fylgið mér, einnig sitja í 12 hásætum og dæma 12 ættkvíslir Ísraels. Og hver sem hefur yfirgefið heimili, bræður eða systur, föður eða móður, börn eða akra sakir nafns míns, mun fá allt 100-falt aftur og öðlast eilíft líf. En margir hinir fyrstu verða síðastir og hinir síðustu fyrstir.
first will be last, and many who are last will be first. Mattheusar Guðspjall, 20. kafli. Jesús sagði þessa dæmisögu. Líkt himnaríki og húsbónda einn sem gekk út árla morguns að ráða verkamenn í víngarð sinn. Hann samdi við verkamennina denar í daglaun og sendi þá í víngarð sinn. Síðan gekk hann út dagmál og sá aðra menn standa á torginu, iðjulausa. Hann sagði við þá, farið þið einnig í víngarðinn og ég mun greiða ykkur sanngjörn laun. Þeir fóru. Aftur gekk hann út hádegi og nón og gerði sem fyrr. Og á 11. stundu fór hann enn út og sá menn standa þar. Hann spyr þá, hví hímið þið hér iðjulausir allan daginn? About the 11th hour he went out and found still others standing around. He asked them, Why have you been standing here all day long doing nothing? Þeir svara, enginn hefur ráðið okkur. Hann segir við þá, farið þið einnig í víngarðinn. Þegar kvöld var komið, sagði eigandi víngarðsins við verkstjóra sinn, kalla þú á verkamennina og greið þeim kaupið. Þú skalt byrja á þeim síðustu og enda á þeim fyrstu. Nú komu þeir sem ráðnir voru á 11. stundu og fengu hver sinn denar. Þegar þeir fyrstu komu, byggust þeir við að fá meira, en fengu sinn denarinn hver. Þeir tóku við honum og fóru að mögla gegn húsbónda sínum. Þeir sögðu, þessi síðustu hafa unnið aðeins eina stund og þú gerir þá jafna okkur höfum borið hita og þunga dagsins. Hann sagði þá við einn þeirra, vinur, ekki geri ég þér rangt til, sömdu mig ekki einn denar. Taktu þitt og farðu leiðar þinnar. Ég vil gjalda þessum síðasta eins og þér. Er ég ekki sjálfur fjár míns ráðandi? Eða sérðu ofsjónum yfir því að ég góðgjarn? Þannig verða hinir síðustu fyrstir og hinir fyrstu síðastir. Jesús hélt nú upp til Jerúsalem og á leiðinni tók hann þá 12 afsíðis og sagði við þá, nú förum við upp til Jerúsalem. Þar verður mannssonurinn framseldur æðstu prestum og fræðimönnum. Þeir munu dæma hann til dauða og framselja hann heiðingjum svo að þeir hæði hann, húðstríki og krossfesti. En á 3. degi mun hann upprísa. on the third day, he will be raised to life. Þá kom móðir þeirra Sebedeus sona til Jesú með sonum sínum, laut honum og vildi biðja hann bónar. Jesús spyr hana, hvað viltu? Hún segir, lát þú þessa 2 syni mína sitja þér við hlið í ríki þínu, hvorn til sinnar handar, annan til hægri handar þér og hinn til vinstri. Jesús svarar, þið vitið ekki hvers þið biðjið. Getið þið drukkið þann kaleik sem ég á að drekka? Þeir segja við hann, það getum við. Can you drink the cup I am going to drink? We can, they answered. Jesus said to them, Hann segir við þá, kaleik minn munu þið drekka, en ég ræði ekki hver situr mér til hægri handar eða vinstri. Það veitist þeim sem faðir minn hefur ákveðið.
Þegar hinir 10 heyrðu þetta, gramdist þeim við bræðurna 2. En Jesús kallaði þá til sín og mælti: Þið vitið að þeir sem ráða fyrir þjóðum drottna yfir þeim, og höfðingjar láta menn kenna á valdi sínu. En eigi sé svo meðal ykkar, heldur sé sá sem mikill vill verða meðal ykkar þjónn ykkar. Og sá sem vill fremstur vera meðal ykkar sé þræll ykkar. Mannssonurinn ekki kominn til þess að láta þjóna sér, heldur til að þjóna og gefa líf sitt til lausnargjalds fyrir alla. Þegar þeir fóru frá Jeríkó, fylgdi mikill mannfjöldi Jesú. 2 menn blindir sátu þar við veginn. Þegar þeir heyrðu að þar færi Jesús, hrópuðu þeir: Drottinn, miskunnaðu okkur, sonur Davíðs. Fólkið hastaði á þá að þeir þegðu, en þeir hrópuðu því meir: Drottinn, miskunnaðu okkur, sonur Davíðs. Jesús nam staðar, kallaði á þá og sagði: Hvað viljiði að ég geri fyrir ykkur? Þeir mæltu: Drottinn, gefðu okkur sjón. Jesús kenndi í brjósti þá og snart augu þeirra. Jafn skjótt fengu þeir sjónina og fylgdu honum. Immediately they received their sight and followed him. Matteusarguðspjall, 21. kapli. Þegar þeir nálguðust Jerúsalem og komu til Betfage við Olíufjallið, sendi Jesús 2 lærisveina og sagði við þá: Farið í þorpið hér framundan ykkur og jafnskjótt munuði finna östnu bundna og fola hjá henni. Leysið þau og færið mér. Ef einhver hefur orðum, þá svarið: Drottinn þarf þeirra við, og mun hann jafnskjótt senda þau. Þetta varð, svo að rættist það sem spámaðurinn sagði fyrir Segið dótturinni Síón, konungur þinn kemur til þín, hógvær hann og ríður asna, fola undan áburðargrip. Lærisveinarnir fóru og gerðu sem Jesús hafði boðið þeim. Komu með ösnuna og folan og lögðu á þau klæði sín, en Jesús steig á bak. Fjöldamargir breiddu klæði sín á veginn, en aðrir hjuggu greinar af trjánum og lögðu á veginn. Og múgur sá sem á undan fór og eftir fylgdi hrópaði: Hósanna, syni Davíðs, blessaður sé sá sem kemur í nafni Drottins, Hósanna í hæstum hæðum. Þegar Jesús kom inn í Jerúsalem,
varð öll borgin í uppnámi og menn spurðu, hver er hann? Fólkið svaraði, það er spámaðurinn Jesús frá Nasaret í Galíleu. Þá gekk Jesús í helgidóminn og rak út alla sem voru að selja þar og kaupa, hratt borðum víxlaranna og stólum dúfnasala. Tables of the money changers and the benches of those selling doves. Og mælti við þá, ritað er, hús mitt á að vera bænahús, en þið gerið það að ræningjabæli. But you are making it a den of robbers. Blindir og haltir komu til Jesú í helgidóminum og hann læknaði þá. Æðstu prestarnir og fræðimennirnir sáu dásemdarverkin sem hann gerði og heyrðu börnin hrópa í helgidóminum, Hósanna, syni Davíðs. Þeir urðu gramir við og sögðu við Jesús, heyrirðu hvað þau segja? Jesús svaraði þeim, já, hafið þið aldrei lesið þetta? Af munni barna og brjóstmylkinga býrð þú þér lof. Have you never read? From the lips of children and infants, you have ordained praise. Hann fór frá þeim og úr borginni til Betaníu og hafði þar náttstað. Árla morguns hélt Jesús aftur til borgarinnar og kenndi hungurs. Hann sá fíkjutré eitt við veginn og gekk að því, en fann þar ekkert nema blöðin tóm. Hann segir við það, aldrei framar vaxi ávöxtur á þér að eilífu, og fíkjutréð visnaði þegar í stað. Lærisveinarnir sáu þetta, undruðust og sögðu, hvernig gat fíkjutréð visnað svo fljótt? Jesús svaraði þeim, sannlega segi ég ykkur, ef þið eigið trú og efist ekki,
getið þið ekki aðeins gert slíkt sem framkom við fíkjutréð. Þið gætuð enda sagt við fjall þetta, lyft þér upp og steyp þér í hafið og svo mundi fara. Ef þið trúið, munið þið öðlast allt sem þið biðjið. Jesús gekk í helgidóminn. Þá komu æðstu prestarnir og öldungarnir til hans þar sem hann var að kenna og spurðu: með hvaða valdi gerir þú þetta? Hver gaf þér þetta vald? Jesús svaraði þeim: ég vil og leggja eina Jesus replied, I will also ask you one question. If you answer me, I will tell you by what authority I am doing these things. Var það Guð eða voru það menn? Þeir ráðguðust hver við annan þetta og sagðu: ef við svörum það var Guð, spyr hann: hví trúðuð þið honum þá ekki? Ef við segjum það voru menn, megum við óttast fólkið, því að allir telja Jóhannes spámann. But if we say from men, we are afraid of the people, for they will hold that John was a prophet. Og þeir svöruðu Jesú: við vitum það ekki. Jesús sagði við þá: ég segi ykkur þá ekki heldur hver fól mér að gera þetta. Jesús sagði: hvað virðist ykkur? Maður nokkur átti 2 syni. Hann gekk til hins fyrra og sagði: sonur minn, far þú og vinn í dag í víngarði mínum. Hann svaraði: það vil ég ekki. En á eftir sá hann sig hönd og fór. Þá gekk hann til hins síðara og mælti á sömu leið. Hann svaraði: já, herra, en fór hvergi. Hvor þeirra gerði vilja föðurins? Þeir svara: sá fyrri. Þá mælti Jesús: sannlega segi ég ykkur, tollheimtumenn og skækjur verða á undan ykkur inn í Guðs ríki. Því að Jóhannes kom til ykkar og vísaði ykkur á réttan veg og þið trúðuð honum ekki, en tollheimtumenn og skækjur trúðu honum. Það sáuð þið, en tókuð samt ekki sinnaskiptum og trúðuð honum. En sagði Jesús: heyrið aðra dæmisögu. Landeigandi nokkur plantaði víngarð. Hann hlóð garð hann, gróf fyrir vínþröng og reisti turn, seldi hann síðan vínyrkjum á leigu og fór úr landi. Þegar ávaxtatíminn nálgaðist, sendi hann þjóna sína til vínyrkjanna að fá ávöxt sinn. En vínyrkjarnir tóku þjóna hans, börðu einn, drápu annan og grýttu hinn þriðja. Aftur sendi hann aðra þjóna, fleiri en þá fyrri, og eins fóru þeir með þá. Síðast sendi hann til þeirra son sinn og sagði: þeir munu virða son minn. Þegar vínyrkjarnir sáu soninn, sögðu þeir sín á milli: þetta er erfinginn, förum og drepum hann og náum arfi hans. Og þeir tóku hann, köstuðu honum út fyrir víngarðinn og drápu hann. Hvað mun nú eigandi víngarðsins gera við vínyrkja þessa þegar hann kemur? Þeir svara: hann mun vægðarlaust tortíma þeim vondu mönnum og selja víngarðinn öðrum vínyrkjum á leigu sem gjald honum ávöxtin á réttum tíma. Og Jesús segir við þá: hafið þið aldrei lesið í ritningunum: steinninn sem smiðirnir höfnuðu er orðin að hyrningarsteini. Þetta er verk drottins og undursamlegt í augum vorum. Þess vegna segi ég ykkur: Guðs ríki verður tekið frá ykkur og gefið þeirri þjóð sem ber ávexti þess. Sá sem fellur á þennan stein mun sundur molast, og þann sem hann fellur á mun hann sundur merja. Þegar æðstu prestarnir og farísearnir heyrðu dæmisögur Jesú, skildu þeir að hann átti við þá. Þeir vildu taka hann höndum, en óttuðust fólkið, þar en menn töldu hann vera spámann. Mattheusar Guðspjall, 22. kapli. Þá tók Jesús enn að segja þeim dæmisögu. Líkt er himnaríki og konungeinn sem gerði brúðkaup sonar sín. Hann sendi þjóna sína að kalla boðsgestina til brúðkaupsins, en þeir vildu ekki koma.
Aftur sendi hann aðra þjóna og mælti: Segið boðsgestunum, veislu mína hef ég búið, uxum mínum og alifé er slátrað og allt er tilbúið, komið í brúðkaupið. And everything is ready. Come to the wedding banquet. But they paid no attention. En boðsgestirnir skeittuðu ekki. Einn fór á akur sinn, annar til kaupskapar síns, en hinir tóku þjóna hans, misþyrmdu þeim og drápu. Mistreated them. And killed them. Konungur reiddist, sendi út her sinn og lét tortíma morðingjum þessum og brenna borg þeirra. Burned their city. Síðan segir hann við þjóna sína: Brúðkaupsveislan er tilbúin, en boðsgestirnir voru ekki verðugir. Deserve to come. Farið því út á stræti og torg og bjóðið í brúðkaupið hverjum þeim sem þið finnið. Þjónarnir fóru út á vegina og söfnuðu öllum sem þeir fundu, vondum og góðum, svo að brúðkaupssalurinn varð alskipaður gestum. And the wedding hall was filled with guests. Konungur gekk þá inn að sjá gestina og leit þar mann sem var ekki búinn brúðkaupsklæðum. He noticed a man there who was not wearing wedding clothes. Hann segir við hann: Vinur, hvernig ert þú hingað kominn og ert ekki í brúðkaupsklæðum? Maðurinn gat engu svarað. Konungur sagði þá við þjóna sína: Bindið hann á höndum og fótum og varpið honum í ystu myrkur. Þar verður grátur og gnýstrandan. And throw him outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Því að margir eru kallaðir, en fáir útvaldir. But few are chosen. Þá gengu farísearnir burt og tóku saman ráð sín hvernig þeir gætu flækt Jesú í orðum. Þeir senda til hans lærisveina sína ásamt Heródesar sinnum og þeir segja: Meistari, við vitum að þú ert sannorður og kennir Guðs veg í sannleika. Þú hirðir ekki álit neins, enda gerir þú þér engan mannamun. by men because you pay no attention to who they are. Seg okkur því hvað þér líst. Leifist að gjalda keisaranum skatt eða ekki? To pay taxes to Caesar or not? Jesús þekkti ílsku þeirra og sagði: Hvers vegna leggið þið snöru fyrir mig, hræsnarar? Sýnið mér peningin sem goldin í skatt. Þeir fengu honum denar. They brought him a denarius. Hann spyr: Hvers mynd og nafn á peningnum? Þeir svara: Keisarans. Hann segir: Gjaldið þá keisaranum það sem keisarans og Guði það sem Guðs And to God what is God's. Þegar þeir heyrðu þetta, undruðust þeir, yfirgáfu hann og gengu burt. Sama dag komu Saddúkear til Jesú, en þeir neitaði að upprisa sér til og sagðu við hann: Meistari, Móse segir: Deyi maður barnlaus, þá skal bróðir hans ganga að eiga konu hans og vekja honum niður. Brother must marry the widow and have children for him. Ja. Hér voru með okkur 7 bræður. Sá fyrsti kvæntist og dó. Hann átti engan niðja og eftirlét því bróður sínum konuna. Eins varðum næsta og þriðja og þá alla 7.
síðast allra dó konan. Kona hvers þeirra 7 verður hún í upprisunni. Allir höfðu þeir átt. En Jesús svaraði þeim: þið villist, því að þið þekkið ekki ritningarnar né mátt Guðs. Í upprisunni kvænast menn hvorki né giftast. Þeir eru sem englar á himni. En upprisu dauðra ættu þið að hafa lesið það sem Guð segir við ykkur: ég er Guð Abrahams, Guð Ísaks og Guð Jakobs. Ekki er hann Guð dauðra, heldur lifenda. En mannfjöldin hlýddi á og undraðist mjög kenningu hans. Þegar farísear heyrðu að Jesús hefði gert Saddúkea orðlausa, komu þeir saman. Og einn þeirra sem var lögvitringur vildi reyna hann og spurði: meistari, hvert er hið æðsta boðorð í lögmálinu? Jesús svaraði honum: elska skalt þú drottinn Guð þinn af öllu hjarta þínu, allri sálu þinni og öllum huga þínum. Þetta er hið æðsta og fremsta boðorð. Annað er hliðstætt þessu: þú skalt elska náunga þinn eins og sjálfan þig. Á þessum 2 boðorðum hvílir allt lögmálið og spámennirnir. Þegar farísearnir voru samankomnir, spurði Jesús þá: hvað virðist ykkur Krist? Hvers son er hann? Þeir svara: Davíðs. Hann segir: hvernig getur þá Davíð, innblásinn andanum, kallað hann drottinn? Hann segir: drottinn sagði við minn drottinn: set þig mér til hægri handar, þangað til ég geri óvini þína að fótskörðinni. Fyrst Davíð kallar hann drottinn, hvernig getur hann þá verið sonur hans? Enginn gat svarað Jesú einu orði, og frá þeim degi þorði enginn að spyrja hann neins framar. Mattheusar Guðspjall, 23. kafli. Þá talaði Jesús til mannfjöldans og lærisveina sinna: á stóli Móse sitja fræðimenn og farísear. Því skulu þér gera og halda allt sem þeir segja yður, en eftir breytni þeirra skulu þér ekki fara, því að þeir breyta ekki sem þeir bjóða. Þeir binda þungar byrðar og leggja mönnum á herðar, en sjálfir vilja þeir ekki snerta þær einum fingri. Öll sín verk gera þeir til að sýnast fyrir mönnum. Þeir breikka minnisborða sína og stækka skúfana. Ljúft er þeim að skipa hefðarsæti í veislum og æðsta bekk í samkundum, láta heilsa sér á torgum og kallast meistarar af mönnum. En þér skuluð ekki láta kalla yður meistara, því einn er yðar meistari og þér öll bræður og systur. Þér skuluð ekki kalla neinn föður yðar á jörðu, því einn er faðir yðar, sá sem er á himnum. Þér skuluð ekki heldur láta kalla yður leiðtoga, því einn er leiðtogi yðar, Kristur. Sá mesti meðal yðar sé þjónn yðar. Hver sem upphefur sjálfan sig mun auðmýktur verða, en sá sem lítillækkar sjálfan sig mun upphafin verða. Vei yður fræðimenn og farísear, hræsnarar, þér læsið himnaríki fyrir mönnum. Sjálfir gangið þér ekki þar inn, og þeim sem inn vilja ganga leyfið þér eigi inn að komast. Vei yður fræðimenn og farísear, hræsnarar, þér flytið langar bænir að yfirskinni og hlunnfarið ekkjur og hafið af þeim heimilið þeirra. Þér munuð fá því þyngri dóm.
Vei yður fræðimenn og farísear, hræsnarar. Þér farið láð og lög til að snúa einum til yðar trúar, og þegar það tekst, gerið þér hann hálfu verra vítisbarn en þér sjálfir eruð. Vei yður blindir leiðtogar. Þér segið, ef einhver sver við musterið, þá það ógilt, en sverji menn við gullið í musterinu, þá það gildur eiður. Blindu heimskingjar, hvort meira gullið eða musterið sem helgar gullið? Þér segið, ef einhver sver við altarið, þá það ógilt, en sverji menn við fórnina sem á því þá það gildur eiður. Blindu menn, hvort meira fórnin eða altarið sem helgar fórnina? Sá sem sver við altarið, sver við það og allt sem á því Sá sem sver við musterið, sver við það og við þann sem í því býr. Og sá sem sver við himinin, sver við hásæti Guðs og við þann sem í því situr. Vei yður fræðimenn og farísear, hræsnarar. Þér gjaldið 10 af myntu, anís og kúmeni, en heyrðið ekki það sem mikilvægast í lögmálinu, réttlæti, miskunn og trúfesti. Þetta ber að gera og hitt eigi ógert að láta. Blindu leiðtogar, þér síið mýfluguna en svelgið úlfald. Vei yður fræðimenn og farísear, hræsnarar. Þér hreinsið bikarinn og diskinn utan, en innan þeir fullir yfirgangs og óhófs. Blindi farísei, hreinsaðu fyrst bikarinn innan, svo hann verði líka hreinað utan. Vei yður fræðimenn og farísear, hræsnarar. Þér líkist hvítum kölkuðum gröfum sem sýnast fagrar utan, en innan þær fullar af dauðra manna beinum og allskins óþverra. Þannig þér. Þér sýnist góðir fyrir sjónum manna, en það innan fullir hræsni og ranglætis. Vei yður fræðimenn og farísear, hræsnarar. Þér hlaðið upp grafir spámannanna og skreytið leiði réttlát og segið, ef vér hefðum lifað á dögum feðramorra, hefðum vér ekki átt hlut með þeim í lífláti spámannanna. Þannig vitnið þér það sjálfir að þér eruð afkomendur þeirra sem myrtu spámennin. Nú skulu þér fylla mæli feðra yðar. Höggormar og nöðru kyn, hvernig fáið þér umflúið helvítist? Dóm. Þess vegna sendi ég til yðar spámenn, spekinga og fræðimenn. Suma þeirra munu þér lífláta og krossfesta, aðra húðstríkja í samkundum yðar og ofsækja borg úr borg. Þannig kemur yfir yður allt saklaust blóð sem útelt hefur verið á jörðinni, frá blóði Abels hins réttláta til blóðs Sakaría Barakíassonar, sem þér drápuð milli musterisins og altarisins. Sannlega segi ég yður,
Allt mun þetta lenda á þessari kynslóð. Jerúsalem, Jerúsalem, þú sem líflætur spámennina og grýtir þá sem sendir eru til þín. Hversu oft vildi ég safna börnum þínum eins og hænan safnar ungum sínum undir vængi sér og þér vilduð eigi. You who killed the prophets and stoned those sent to you. How often I have longed to gather your children together, as a hen gathers her chicks under her wings, but you were not willing. Guð mun yfirgefa musteri yðar og það verður lagt í rúst. Ég segi yður, héðan af munuð þér eigi sjá mig fyrir en þér segið, blessaður sé sá sem kemur í nafni Drottins. Mattheusar Guðspjall, 24. kapli. Jesús gekk út úr helgidóminum og hélt brott. Þá komu lærisveinar hans og vildu sýna honum byggingar helgidómsins. Hann sagði við þá, sjáið þið þetta allt. Sannlega segi ég ykkur, hér verður ekki steinn yfir steini, allt verður lagt í rúst. Will be left on another. Everyone will be thrown down. Þá Jesús sat á Olíufjallinu, gengu lærisveinarnir til hans og spurðu hann einslega, segðu okkur, hvenær verður þetta? Hvernig sjáum við að þú sért að koma og veröldin að líða undir lok? Jesús svaraði þeim, varist að láta nokkurn leiða yður í villu. Margir munu koma í mínu nafni og segja, ég er Kristur, og marga munu þeir leiða í villu. Þér munuð spyrja hernað og ófríðartíðindi. Gætið þess að skelfast ekki. Þetta á að verða, en endirinn er ekki þar með kominn. Þjóð mun rísa gegn þjóð og ríki gegn ríki. Þá verður hungur og landskjálftar á ýmsum stöðum. Allt þetta er upphaf fæðingarhríðanna. Þá munu menn framselja yður, pína og taka af lífi, og allar þjóðir munu hata yður vegna nafns mín. Margir munu þá falla frá og framselja hver annan og hata. Fram munu koma margir falsspámenn og leiða marga í villu. Og vegna þess að lögleysi magnast mun kærleikur flestra kólna. En sá sem staðfastur er allt til enda verður hólpinn.
Fagnaðarerindið ríkið verður predikað alla heimsbyggðina til þess að allar þjóðir fái að heyra það, og þá mun endirinn koma. Þegar þér sjáið viðurstigð eyðileggingarinnar sem Daniel spámaður talar standa á helgum stað, lesandinn athugi það, þá flýi þeir sem í Júdeu eru til fjalla. Sá sem uppi á þaki fari ekki ofan að sækja neitt í hús sitt, og sá sem á akri skal ekki hverfa aftur að taka yfirhöfn sína. Vei þeim sem þungaðar eru eða börn hafa á brjósti á þeim dögum. Biðjið að flótti yðar verði ekki vetur eða á hvíldardegi. Þá verður svo mikla þrenging sem enginn hefur þvílík verið frá upphafi heims allt til þessa og verður aldrei framar. Ef dagar þessir hefðu ekki verið styttir, kæmist engin maður af, en vegna hinna útvöldu verða þeir dagar stytt. Ef einhver segir þá við yður, hér Kristur eða þar, þá trúið ég ekki. Því að fram munu koma falskristar og falsspámenn og þeir munu gera stór tákn og undur svo að þeir gætu leitt hinn útvöldu alvega ef það und. Athugið að ég hef sagt yður það fyrir. Ef menn segja við yður, hann í óbyggðum, þá farið ekki þangað. Ef þeir segja, hann í leynum, þá trúið því ekki. Mannssonurinn kemur eins og elding sem leiftrar frá austri til vesturs. Þar munu ernirnir safnast sem hræið En þegar eftir þrengingu þessara daga mun sólin sortna og tunglið hætta að skína. Stjörnurnar munu hrapa af himni og festingin mun riðlast. Þá mun tákn mannssonarins birtast á himni og allar kynkvíslir jarðar hefja kveinstafi. Og menn munu sjá mannssonin koma á skýjum himins með mætti og mikilli dýrð. Hann mun senda út engla sína með hvellum lúðri og þeir munu safna hans útvöldu úr 8 himinskauta milli. Nemið líkingu af fíkjutrénu. Þegar greinar þess fara að mýkjast og laufið að springa út, þá vitið þér að sumar í nánd. Eins skuluð þér vita, þegar þér sjáið allt þetta, að hann í nánd fyrir dyrum. Sannlega segi ég yður, þessi kynslóð mun ekki líða undir lok uns allt þetta komið fram. Himinn og jörð munu líða undir lok, en orð mín munu aldrei undir lok líða. En þann dag og stund veit enginn, hvorki englar á himnum né sonurinn, enginn nema faðirinn einn. Eins og var á dögum Nóa, svo mun verða við komu mannssonarins. Dagana fyrir flóðið átu menn og drukku, kvæntust og giftust allt til þess dags Nói gekk í örkina. Og þeir vissu ekki fyrr en flóðið kom og hreif þá alla burt. Eins verður við komu mannssonarins. Þá verða 2 á akri, annar mun tekinn, hinn eftir skilin. 2 munu mala á kvörn, önnur verður tekinn, hinn eftir skilin. Vakið því, þér vitið eigi hvaða dag drottinn yðar kemur. Það skiljið þér að húsráðandi vekti og leti ekki brjótast inn í hús sitt ef hann vissi á hvaða stundu nætur þjófurinn kæmi. Verið þér og viðbúin því að mannssonurinn kemur á þeirri stundu sem þér ætlið eigi. Hver sá trúi og hygni þjónn sem húsbóndinn hefur sett yfir hjú sín að gefa þeim mat á réttum tíma?
Sæll sá þjónn húsbóndinn finnur breyta svo hann kemur. Sannlega segi ég yður, hann mun setja hann yfir allar eigur sínar. En ef illur þjónn segir í hjarta sínu, húsbónda mínum dvelst, og hann tekur að berja samþjóna sína og eta og drekka með svöllurum, þá mun húsbóndi þess þjóns koma á þeim degi sem hann væntir ekki, á þeirri stundu sem hann veit ekki, höggva hann og láta hann fá hlut með hræsnurum. Þar verður grátur og gnýstran tanna. Mattheusar Guðspjall, 25. kafli. En sagði Jesús, þá líkt himnaríki og 10 meyjar sem fóru til móts við brúðgumann með lampa sína. 5 þeirra voru fávísar en 5 hygnar. Þær fávísu tóku lampa sína en höfðu ekki olíu með sér, en hinnar hygnu tóku olíu með á könnum ásamt lömpum sínum. Nú dvaldist brúðgumannum og urðu þar allar syfjaðar og sofnuðu. Miðnætti hvað við hróp, brúðguminn kemur, farið til móts við hann. Þá vöknuðu meyjarnar allar og tóku til lampa sína. En þær fávísu sögðu við hinnar hygnu, gefið oss af olíu yðar, það að slokna á lömpum vorum. Þær hygnu svöruðu, nei, hún nægir aldrei handa öllum, farið heldur til kaupmanna og kaupið handa yður. Meðan þær voru að kaupa, kom brúðguminn og þær sem viðbúnar voru gengu með honum inn til brúðkaupsins og dyrum var lokað. Seinna komu hinar meyjarnar og sögðu, Herra, Herra, ljúk upp fyrir oss. En hann svaraði, sannlega segi ég yður, ég þekki yður ekki. Vakið því, þér vitið ekki daginn né stundina. Svo himnaríki sem mann ætlaði úr landi. Hann kallaði á þjóna sína og fól þeim eigur sínar. Einum fékk hann 5 talentur, öðrum 2 og þeim 3. 1 hverjum eftir hæfni. Síðan fór hann úr landi. Sá sem fékk 5 talentur fór þegar, ávaxtaði þær og græddi aðrar 5. Eins gerði sá 2 fékk, hann græddi aðrar 2. En sá sem fékk 1 fór og gróf fé húsbónda síns í jörð og faldi það. Löngu síðar kom húsbóndi þessara þjóna og lét á gera skil. Sá með 5 talenturnar gekk þá fram, færði honum aðrar 5 og sagði, Herra, 5 talentur seldirðu mér í hendur, hér hef ég grætt aðrar 5. Húsbóndi hans sagði við hann, gott, þú góði og trúi þjónn, yfir litlu varstu trúr, yfir mikið mun ég setja þig. Gakk inn í fögnuð herra þíns. Þá gekk fram sá með 2 talenturnar og mælti, Herra, 2 talentur seldurðu mér í hendur, hér hef ég grætt aðrar 2. Og húsbóndi hans sagði við hann, gott, þú góði og trúi þjónn, yfir litlu varstu trúr, yfir mikið mun ég setja þig. Gakk inn í fögnuð herra þíns. Loks kom sá fékk 1 talentu og sagði, Herra, ég vissi að þú ert maður harður sem uppsker þar sem þú sáðir ekki og safnar þar sem þú stráðir ekki. Ég var hræddur og fól talentu þína í jörð. Hér hefur þú þitt. Og húsbóndi hans sagði við hann, illi og lati þjónn. Þú vissir að ég uppsker þar sem ég sáði ekki og safna þar sem ég stráði ekki. Þú áttir því að leggja fé mitt í banka. Þá hefði ég fengið það með vöxtum þegar ég kom heim.
Takið af honum talentuna og fáið þeim sem hefur 10 talenturnar. Því að hverjum sem hefur mun gefið verða og hann mun hafa gnægð, en frá þeim sem eigi hefur mun tekið verða jafnvel það sem hann hefur. Rekið þennan ónýta þjón út í ystu myrkur, þar verður grátur og gnýstran tanna. Þegar mannssonurinn kemur í dýrð sinni og allir englar með honum, þá mun hann sitja í dýrðarhásæti sínu. Allar þjóðir munu safnast frammi fyrir honum og hann mun skilja þær að eins og hirðir skilur sauði frá höfrum. Sauðunum skipar hann sér til hægri handar en höfrunum til vinstri. Og þá mun konungurinn segja við þá til hægri: komið þér sem faðir minn á og blessar og takið við ríkinu sem yður var ætlað frá grundvöllun heims. Því hungraður var ég og þér gáfuð mér að éta, þyrstur var ég og þér gáfuð mér að drekka, gestur var ég og þér hýstuð mig, nakinn og þér klædduð mig, sjúkur og þér vitjuð mín, í fangelsi var ég og þér komuð til mín. Þá munu þeir réttlátu segja: Drottinn, hvenær sáum við þig hungraðan og gáfum þér að éta, eða þyrstan og gáfum þér að drekka? Hvenær sáum við þig gestkominn og hýstum þig, nakinn og klæddum þig? Og hvenær sáum við þig sjúkan eða í fangelsi og komum til þín? Konungurinn mun þá svara þeim: sannlega segi ég yður, allt sem þér gerðuð einum minna minnstu bræðra, það hafið þér gert mér. Síðan mun hann segja við þá til vinstri handar: farið frá mér, bölvaðir, í þann eilífa eld sem búin er djöflinum og árum hann. Því hungraður var ég, en þér gáfuð mér ekki að éta, þyrstur var ég, en þér gáfuð mér ekki að drekka, gestur var ég, en þér hýstuð mig ekki, nakinn, en þér klædduð mig ekki, ég var sjúkur og í fangelsi, en ekki vitjuð þér mín. Þá munu þeir svara: Drottinn, hvenær sáum við þig hungraðan eða þyrstan, gestkominn eða nakinn, sjúkan eða í fangelsi og hjálpuðum þér ekki? Hann mun þá svara þeim: sannlega segi ég yður, allt sem þér gerðuð ekki einum minna minnstu bræðra, það hafið þér ekki heldur gert mér. Og þeir munu fara til eilífrar refsingar, en hinni réttlátu til eilífs lífs. Matteusar Guðspjall, 27. kafli. Þegar Jesús hafði lokið þessari ræðu, sagði hann við lærisveina sína: þið vitið að eftir 2 daga eru páskar. Þá verður mannssonurinn framseldur til krossfestingar.
Æðstuprestarnir og öldungarnir söfnuðust nú saman í höll æðstaprestsins Kaífas hét og réðu með sér að handsama Jesú með svikum og taka hann af lífi. En þeir sögðu, ekki á hátíðinni, annars verður uppþot meðal fólksins. En Jesús var í Betaníu í húsi Símonar líkþráa. Kom þá til hans kona og hafði alabastusbuðk með dýrum smyrslum og hellti yfir höfuðonum þar sem hann sat að borði. Við þessa sjón urðu lærisveinarnir gramir og sögðu, til hvers þessi sóun? Þetta hefði mátt selja dýru verði og gefa fátækum. Jesús varð þess vís og sagði við þá, hvað eruð þið að angra konuna? Gott verk gerði hún mér. Fátæka hafið þið jafnan hjá ykkur, en mig hafið þið ekki ávallt. Þegar hún hellti þessum smyrslum yfir líkama minn, var hún að búa mig til greftrunar. Sannlega segi ég ykkur, hvar heim sem fagnaðarerindi þetta verður flutt, mun þess getið sem hún gerði og hennar minnst. Þá fór einn þeirra 12, Júdas Ískarjóta nafni, til æðstuprestanna og sagði, hvað viljið þið gefa mér fyrir að framselja ykkur Jesú? En þeir greiddu honum 30 silfurpeninga. So they counted out for him 30 silver coins. Upp frá þessu leitaði hann færis að framselja Jesú. Á fyrsta degi ósýrðu brauðanna komu lærisveinarnir til Jesú og sögðu, hvar vilt þú að við búum þér páskamáltíðina? Hann mælti, farið til ákveðins manns í borginni og segið við hann, meistarinn segir, minn tími í nánd, hjá þér vil ég halda páska með lærisveinum mínum. Lærisveinarnir gerðu sem Jesús bauð þeim og bjuggu til páskamáltíðar. Kvöldið sat Jesús til borðs með þeim 12. Og þeir mötuðust, sagðan, sannlega segi ég ykkur, einn af ykkur mun svíkja mig. Þeir urðu mjög hryggir og sagðu við hann einn af öðrum, það ég, drottinn? Hann svaraði þeim,
Sá sem dýfði brauðinu í fatið með mér mun svíkja mig. Mannssonurinn fer að sönnu héðan svo sem hann ritað, en vei þeim manni sem því veldur að mannssonurinn verður framseldur. Betra væri þeim manni að hafa aldrei fæðst. It would be better for him if he had not been born. En Júdas sem sveik hann sagði, Rabbi, er það ég? Jesús svaraði, það eru þín orð. Jesus answered, Yes, it is you. Þá þeir mötuðust tók Jesús brauð, gerði þakkir, braut það og gaf lærisveinunum og sagði, takið og etið, þetta er líkami minn. This is my body. Og hann tók kaleik, gerði þakkir, gaf þeim og sagði, drekkið allir hér af. Þetta er blóð mitt, blóð sáttmálans, úthellt fyrir marga til fyrirgefningar synda. Ég segi ykkur, héðan í frá mun ég eigi drekka af þessum vínviðar ávexti til þess dags er ég drekka nýjan með ykkur í ríki föður míns. Þegar þeir höfðu sungið lofsöngin, fóru þeir til Olíufjallsins. Þá segir Jesús við þá, á þessari nóttu munu þið allir hafna mér því að ritað er, ég mun slá hirðin og sauðir hjarðarinnar munu tvístrast, en eftir að ég er upprisinn mun ég fara á undan ykkur til Galíleu. Þá segir Pétur, þótt allir hafni þér skal ég aldrei hafna þér. Jesús sagði við hann, sannlega segi ég þér, á þessari nóttu áður en hani galar myndu þrisvar afneita mér. Pétur svarar, þótt ég ætti að deyja með þér, þá mun ég aldrei afneita þér. Eins töluðu allir lærisveinarnir. and all the other disciples said the same.
Þá kemur Jesús með þeim í garð heitir Getsemane og hann segir við lærisveinana: setjist hér meðan ég fer og biðst fyrir þarna. Hann tók með sér þá Pétur og báða sonu Sebedeusar og nú setti að honum hryggð og angist. Hann segir við þá: sál mín hrygg allt til dauða, bíðið hér og vakið með mér. Þá gekk Jesús lítið eitt lengra, féll fram á ásjónu sína, baðst fyrir og sagði: Faðir minn, ef verða má þá fari þessi kaleikur fram hjá mér, þó ekki sem ég vil, heldur sem þú vilt. My Father, if it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as you will. Jesús kom aftur til lærisveinana og fann þá sofandi. Þá sagði hann við Pétur: þið gátu þá ekki vakað með mér eina stund. Vakið og biðjið svo þið fallið ekki í freistni. Andinn reiðubúinn en holdið veikt. Aftur vék hann brott annað sinn og bað: Faðir minn, ef eigi verður hjá því komist að ég drekki þennan kaleik, þá verði þinn vilji. My Father, if it is not possible for this cup to be taken away unless I drink it, may your will be done. Þegar hann kom aftur, fann hann þá enn sofandi, því þeir gátu ekki haldið augunum opnum. Þá fór hann enn frá þeim og baðst fyrir þriðja sinn með sömu orðum og fyrr. Og hann kom til lærisveinana og sagði við þá: sofiði þið enn og hvílist. Stundin komin og mannssonurinn framseldur í hendur syndugra manna. Look, the hour is near, and the
Standið upp, förum, í nánd sá mig svíkur. Meðan Jesús var enn að tala kom Júdas, einn þeirra 12, og með honum mikill flokkur frá æðstuprestunum og öldungunum og hafðu þeir sverð og barefli. Svikarinn hafði sagt þeim þetta til marks: Sá sem ég kissi, það hann, takið hann höndum. Hann gekk beint að Jesú og sagði: Heill rabbi, og kyssti hann. Jesús sagði við hann: Vinur, hví ertu hér? Þá komu hinir, lögðu hendur á Jesú og tóku hann fast. Einn þeirra sem með Jesú voru greip til sverðs og bráðví, hjó til þjóns æðstaprestsins og sneið af honum eyrað. Jesús sagði við hann: Slíðra sverð þitt. Allir sem sverði bregða munu fyrir sverði falla. Hyggur þú að ég geti ekki beðið föður minn að senda mér nú meira en 12 sveitir engla? Hvernig ættu þá ritningarnar að rætast sem segja að þetta eigi svo að verða? Þá sagði Jesús við flokkinn: Eru þið að fara að mér með sverðum og bareflum eins og gegn ræningja til að handtaka mig? Daglega sat ég í helgidóminum og kendi og þið tóku mig ekki höndum. En allt verður þetta til þess að ritningar spámannanna rætist. Þá yfirgáfu allir lærisveinarnir Jesú og flýðu. Then all the disciples deserted him and fled. Þeir sem tóku Jesú höndum færðu hann til Kaífasar æðstaprests, en þar voru samankomnir fræðimennirnir og öldungarnir. Pétur fylgdi honum álengdar, allt að garði æðstaprestsins. Þar gekk hann inn og settist hjá þjónunum til að sjá hver yrði endir á. He entered and sat down with the guards to see the outcome. Æðstu prestarnir og allt ráðið leituðu ljúgvitnis gegn Jesú til að geta líflátið hann, en fundu ekkert þóttu margir ljúgvottar kæmu. Loks komu 2 og sögðu: Þessi maður sagði: Ég get brotið niður musteri Guðs og reist það aftur á 3 dögum. Þá stóð æðsti presturinn upp og sagði: Svarar þú því engu sem þessir vitna gegn þér? En Jesús þagði. Þá sagði æðsti presturinn við hann:
Ég særi þig við lifanda Guð, segðu okkur, ertu Kristur, sonur Guðs? Jesús svarar honum, það voru þín orð, en ég segi ykkur, upp frá þessu munuð þið sjá mannssoninn sitja til hægri handar hinum almáttuga og koma á skýjum himins. Þá reif æðsti presturinn klæði sín og sagði, hann guðlastar, hvað þurfum við nú framar votta við? Þið heyrðuð guðlasti. Hvað líst ykkur? Þeir svöruðu, hann dauða sekur. Og þeir hræktu í andlitunum og slógu hann með hnefunum, en aðrir börðu hann með stöfum og sögðu, þú ert spámaður, Kristur, hver sló þig? En Pétur sat úti í garðinum. Þar kom að honum þerna ein og sagði, þú varst líka með Jesú frá Galíleu. Því neitaði hann, svo allir heyrðu og sagði, ekki veit ég hvað þú ert að fara. Hann gekk út í fordyrið. Þar sá hann önnur þerna og sagði við þá sem þar voru, þessi var með Jesú frá Nasaret, en hann neitaði sem áður og sór þess eið að hann þekkti ekki þann mann. Litlu síðar komu þeir þar stóðu og sögðu við Pétur, víst ertu líka einn af þeim, enda segir málfærið þitt til þín. En hann sór og sárt við lagði að hann þekkti ekki manninn. Leið gól hani, og Pétur minntist þess Jesús hafði mælt, áður en hani galar myndu þrisvar afneita mér. Og hann gekk út og grét beisklega. Surely you are one of them, for your accent gives you away. Then he began to call down curses on himself, and he swore to them, I don't know the man! Immediately a rooster crowed. Then Peter remembered the word Jesus had spoken. Before the rooster crows, you will disown me 3 times. And he went outside and wept bitterly. Mattheusarguðspjall, 27. kapli. Að morgni gerðu allir æðstuprestarnir og öldungarnir samþykkt gegn Jesú að hann skyldi af lífi tekinn. Þeir létu binda hann og færa brott og framseldu hann Pílatusi landshöfðing. Þegar Júdas sem sveik hann sá að hann var dæmdur sekur, iðraðist hann og skilaði æðstuprestunum og öldungunum silfurpeningunum 30 og mælti, ég drýgði synd, ég sveik saklaust blóð. Þeir sögðu, hvað varðar okkur það? Það þitt að sjá fyrir því. What is that to us? They replied. That's your responsibility. Hann fleygði þá silfrinu inn í musterið og hélt brott. Síðan fór hann og hengdi sig. Then he went away and hanged himself. Æðstuprestarnir tóku silfrið og sögðu, ekki má láta það í Guðskistuna því þetta eru blóðpeningar.
og þeir urðu ásáttur að kaupa fyrir þá akur leirkerasmiðsins til grafreits handa útlendingum. Þess vegna kallast hann enn í dag blóðreitur. Þá rættist það sem sagt var fyrir munn Jeremías spámanns. Þeir tóku silfurpeningana 30, það verð sem sá var metin á til verðs var lagður af Ísraels sonum, og keyptu fyrir þá leirkerasmiðsakurinn eins og drottin hafði fyrir mig lagt. Jesús kom nú fyrir landshöfðingjan. Landshöfðingin spurði hann, ert þú konungur gyðinga? Jesús svaraði, það eru þín orð. Yes, it is as you say. Jesus replied, Æðstu prestarnir og öldungarnir báru á hann sakir, en hann svaraði engu. Þá spurði Pílatus hann, heyrir þú ekki hve mjög þeir vitna gegn þér? En Jesús svaraði honum ekki, engu orði hans, og undraðist landshöfðingin mjög. Á hátíðinni var landshöfðingin vanur að gefa fólkinu lausan einn bandingja, þannig það vildi. Þá var þar alræmdur bandingi í haldi, Barabbas að nafni. Sem þeir nú voru saman komnir, sagði Pílatus við þá, hvorn viljið þið að ég gefi ykkur lausan, Barabbas eða Jesú sem kallast Kristur? Hann vissi að þeir höfðu fyrir öfundar sakir framseldan. Meðan Pílatus sat á dómstólnum, sendi kona hans til hans með þessi orð, láttu þennan réttláta mann vera, þungir hafa draumar mínir verið í nótt hans vegna. En æðstuprestarnir og öldungarnir fengu múginn til að biðja Barabbas en að Jesús yrði deyddur. Landshöfðinginn spurði, hvorn þeirra tveggja viljið þið að ég gefi ykkur lausan? Þeir sögðu, Barabbas. Pílatus spyr, hvað á ég að gera við Jesú sem kallast Kristur? Þeir segja allir, krossfestu hann. Pílatus spurði, hvað illt hefur hann þá gert? En þeir æptu því meir, krossfestu hann. Nú sér Pílatus að hann fær ekki aðgert, en ólætin aukast. Hann tók vatn, þvoði hendur sínar frammi fyrir fólkinu og mælti, sýkn ég af blóði þessa réttláta manns, svarið þið sjálf fyrir. Og allur lýðurinn sagði, komi blóð hans yfir okkur og yfir börn okkar. Þá gaf hann þeim Barabbas lausan, en lét húðstríkja Jesú og framseldi hann til krossfestingar. Hermenn landshöfðingjans fóru nú með hann inn í höllina og söfnuðu hann allir í hersveitinni.
Þeir afklæddu hann og færðu hann í skarlatsrauða kápu, fléttuðu þyrnikoronu og settu á höfuðunum en reirsprota í hægri hönd hans. Síðan féllu þeir á kné fyrir honum og höfðu hann að háði og sögðu: Heill þér konungur gyðinga. Og þeir hræktu á hann, tóku reirsprotan og slóu hann í höfuðið. Þegar þeir höfðu spottað hann, færðu þeir hann úr kápunni og í hans eigin klæði. Þá leiddu þeir hann út til að krossfesta hann. Á leiðinni hittu þeir mann frá Kýrene Símon hét. Hann neyddu þeir til að bera kross Jesú. Og þeir komu til þess staðar heitir Golgata, það þýðir hauskúpustaður. Gáfu þeir Jesú vín að drekka, galli blandað. Hann bragðaði það en vildi ekki drekka. Þá krossfestu þeir hann, og þeir köstuðu hlutum klæði hans og skiptu með sér. Sátu þar svo og gættu hann. Yfir höfði hans festu þeir sakargift hans svo skráða: Þessi Jesús, konungur gyðinga. Þá voru krossfestir með honum 2 ræningjar, annar til hægri, hinn til vinstri. Þeir sem framhjá gengu hættu Jesú, skóku höfuð sín og sögðu: Þú sem brýtur niður musterið og reisir það á 3 dögum, bjarga nú sjálfum þér ef þú ert sonur Guðs og stíg niður af krossinum. Eins gerðu æðstuprestarnir gysað honum og fræðimennirnir og öldungarnir og sögðu: Öðrum bjargaði hann, sjálfum sér getur hann ekki bjargað. Hann konungur Ísraels, stigi hann nú niður af krossinum, þá skulum við trúa á hann. Hann treystir Guði, nú ætti Guð að frelsa hann ef hann hefur mætur á honum. Eða sagði hann ekki: Ég sonur Guðs? Einnig ræningjarnir sem með honum voru krossfestir smánuðu hann á sama hátt. En frá hádegi varð myrkur allt land til Nón. Og Nón kallaði Jesús hárri röddu: Eli, Eli, lama sabachthani. Það þýðir: Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? My God, why have you forsaken me? Nokkrir þeirra þar stóðu heyrðu þetta og sögðu: Hann kallar á Elía. Jafn skjótt hljóp einn þeirra til, tók njarðarvött og fyllti ediki, stakk á reyrstaf og gaf honum að drekka. Hinir sögðu: Sjáum til hvort Elía kemur að bjargonum.
En Jesús hrópaði aftur hárri röddu og gaf upp andann. He gave up his spirit. Þá rifnaði fortjald musterisins í tvennt ofan frá og niður úr, jörðin skalf og björgin klofnuðu, grafir opnuðust og margir heilagir menn sem látnir voru risu upp. Eftir upprisu Jesú gengu þeir úr gröfum sínum og komu í borgina helgu og birtust mörgum. Þegar hundraðshöfðinginn og þeir sem gættu Jesú með honum sáu landskjálftan og atburði þessa, hræddust þeir mjög og sögðu: sannarlega var þessi maður sonur Guðs. Þar voru og margar konur sem álengdar horfðu á. Þær höfðu fylgt Jesú frá Galíleu og þjónað honum. Meðal þeirra var María Magdalena, María, móðir þeirra Jakobs og Jósefs og móðir Sebedeus sona. Kvöldið kom auðugur maður frá Arimatheu, Jósef að nafni, sjálfur var orðinn lærisveinn Jesú. Hann gekk til Pílatusar og bað hann líkama Jesú. Pílatus bauð þá að fá Jósef hann. Jósef tók líkið, sveipaði það hreinu línklæði og lagði í nýja gröf sem hann átti og hafði látið höggva í klett, velti síðan stórum steini fyrir grafarmunnan og fór burt. María Magdalena var þar og María hin og sátu þær gengt gröfinni. Næsta dag, hvíldardaginn, gengu æðstuprestarnir og farisearnir saman fyrir Pílatus og sögðu: Herra, við minnumst þess að svikari þessi sagði í lifanda lífi: eftir 3 daga rís ég upp. Bjóð því að grafarinnar sé vandlega gætt allt til 3. dags, ella gætu lærisveinar hans komið og stólið honum og sagt fólkinu: hann risinn frá dauðum. Þá verða síðari sveikin verri hinum fyrri. Pílatus sagði við þá: hér hafið þið varðmenn, farið og búið svo tryggilega sem bestið kunnið. Þeir fóru og gengu tryggilega frá gröfinni og innsigluðu steinin með aðstoð varðmannanna. Matteusar Guðspjall, 28. kapli. Að liðnum hvíldardegi, þegar lýsti af fyrsta degi vikunar, komu þær María Magdalena og María hin til að líta á gröfin. Þá varð landskjálfti mikill, því engill drottins sté niður af himni, kom og velti steininum og settist á hann. Hann var sem elding ásýndum og klæðin hvít sem snjór. Varðmennirnir skulfu af hræðslu við hann og urðu sem örendir. En engillinn mælti við konurnar: þið skuluð eigi óttast, ég veit að þið leitið að Jesú hinum krossfesta. Hann ekki hér, hann upprisinn eins og hann sagði. Komið og sjáið staðinn þar sem hann lá.
farið í skyndi og segið lærisveinum hans, hann er upprisinn frá dauðum, hann fer á undan ykkur til Galíleu, þar munuð þið sjá hann. Þetta hef ég sagt ykkur. Og þær fóru í skyndi frá gröfinni með ótta og mikilli gleði og hlupu að flytja lærisveinum hans boðin. Allt í einu kemur Jesús á móti þeim og segir, heilar þið, en þær komu, féllu fram fyrir honum og föðmuðu fætur hann. They came to him, clasped his feet and worshipped him. Þá segir Jesús við þær, óttist ekki, farið og segið bræðrum mínum og systrum að halda til Galíleu, þar munu þau sjá mig. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me. Meðan þær voru á leiðinni komu nokkrir varðmenn til borgarinnar og sögðu æðstu prestunum allt sem gerst hafði. En þeir kvöddu saman öldungana og tóku það ráð með þeim að bera mikið fé á hermennina og mæltu við þá, segið þetta, lærisveinar hans komu á næturfeli meðan við sváfum og stálu honum. Og ef þetta berst landshöfðingjanum til eyrna, skulum við sefa hann svo þið geti verið áhyggjulausir. Hermennirnir tóku við fénu og gerðu sem þeim var sagt. Þessi sögusögn hefur verið borin út meðal gyðinga allt til þessa dags. En lærisveinarnir 11 fóru til Galíleu, til fjallsins sem Jesús hafði stefnt þeim til. Þar sáu þeir hann og veittu honum lotningu, en sumir voru í vafa. Og Jesús kom til þeirra, talaði við þá og sagði, allt vald er mér gefið á himni og jörðu. Farið því og gerið allar þjóðir að lærisveinum, skýrið þá í nafni Föður og Sonar og heilags anda og kennið þeim að halda allt það sem ég hef boðið yður. Sjá, ég er með yður alla daga, allt til enda veraldar.